Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun maaih muangx doic, Ziouv ceix bun nyei nyungc-nyungc fuqv za'gengh longx haic. Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc weic juangc jienv fu-sux ninh, ziangh mbuo nyei maengc weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih daaih dorh mbuo daaih jorm hnyouv lorz dangh Ziouv Tin-Hungh nyei jauv-yangh, daaih dorh jienv hmuangv doic ei Ziouv nyei waac yiem siang-maengc. Tov Ziouv tipv qaqv tipv cong-mengh bun daaih. Kungx Ziouv nyei waac haih dorh mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv, haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux liepc buonc gorn-ndoqv, duih dorngx mbiungc wuom hoc guaax, borngz domh nziaaux buonv mbuo nyei biauv, mbuo haih wuonv yiem laangz. Beiv weic Ziouv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih maa hnangv mbuo, maaih hnyouv ndaauv korv-lienh, maaih biux mengh Ziouv nyei hnyouv, hnoi-hnoi muonz-muonz fu-sux hmuangv doic weic fu-sux Ziouv. Tov Ziouv nyei en zanc-zanc zieqv jienv maah. Kungx Ziouv nyei waac haih dorh mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv, haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux liepc buonc gorn-ndoqv, duih domh mbiungc wuom hoc guaax, borngz domh nziaaux buonv mbuo nyei biauv, mbuo haih wuonv yiem laangz. Yie weic Ziouv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Kungx ei Ziouv nyei waac bun mbuo nyei hmuangv doic haih wuonv. Kungx ei jienv Ziouv ceix hmuangv doic haih liepc buonc gorn-ndoqv. Dorh mbiungc wuom hopv guaax, dorh domh siang wuonv mbuo nyei mbiauz, mbuo haih wuonv yiem laangz. Beiv weic Ziouv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Weic zuqc Ziouv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se dorng zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun Singx Lingh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie kaux Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leiz gorngv meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv nzoih hoc haic nyei aengx. Weic Ziouv nyei aengx yie duqv njoux, duqv maaih sienx baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei nqoi. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv nzoih hoc haic nyei aengx. Weic Ziouv nyei aengx yie duqv njoux, duqv maaih sienx baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv nzoih hoc haic nyei aengx. Weic Ziouv nyei aengx yie duqv njoux, duqv maaih sienx baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, nor nyei jiex benx siang seix daaih. Ziouv Yesu, ninh nyei maengc biux mengh hnamv. Ziouv Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn, bun Ziouv Yesu douc benx baamh mienh, weic biux mengh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu ninh ganh siev maengc weic mbuo, maaih maaih haaix nyungc hnamv hnangv siev maengc hnangv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Yesu Ziouv duqv ziangh maengc. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tov gunv jienv yie nyei Zuiz-mienh meih cingx zuqc mun zuqc kouv. Cing-nzengc nyei Ziouv daaih weic zuiz-mienh, weic ninh nyei ziangh duqv zuiz nzaaux nzengc. Ziouv Yesu, meih zoux I^maa^nu^en. Ziouv Yesu, meih se Tin-Hungh Singx Dorn. Ziouv Yesu, yie ginv zipv meih zoux Ziouv, yie mbuox meih, yie fu-sux meih. Yesu siev ninh maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh hnamv ninh cingx siev ganh nyei maengc. Sienx kaux Yesu, zipv ninh zoux Ziouv, Ziouv maaih zuqc mienh mv baac duqv ziangh, duqv yietc liuz maengc weic Ziouv Yesu. Mbuo nyei hoz dauh gorngv taux maa nyei maengc. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Waac 31 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Mbuo koi jienv Ging-Sou nyei ziangh hoc, se gorngv orqc, mbuo zaah taux dongh mienh funx benx kuv mienh nyei mienh, ninh mbuo ndongc haaix yaac maaih kuv maa nyei mienh. Weic zuqc maa nyei maengc, maa nyei gong, maa njaaux nyei, faix nyei yiem gu'nguaaz njaaux taux hlo nyei, ninh mbuo nyei en-zingh liouc ziex nyungc njiec taux fu'jueiv. Ging-Sou buangv nzengc longx nyei maa bun sienx Yesu mienh zoux maa nyei mienh haih zuotc nyungc. Maa nyei hnoi se benx lengc jeiv nyei hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung, dongh mbuo lengc jeiv nyei zorqv norm hnoi daaih laengz zingh zoux maa nyei mienh. Yaac zuqc mangc taux maa nyei maengc, maa nyei gong, maa nyei hnyouv caux maa hnangv hnoi jangx taux maa nyei en-zingh. Yaac buatc taux maa nyei kouv naanc, kuonx naanc, buatc maa nyei cau fiem, buatc maa nyei nzauh, dongh maa nyei siev ziex nyungc nyei. Maa nyei hnoi yaac benx yietc norm aqc nyei hnoi, bun taux ziex laanh m'sieqv dorn. Mv gorngv zoux haaix nyungc zoux maa mienh aqc, zoux maa nyei hnoi bun aqc taux m'sieqv dorn orqc, weic zuqc maaih ziex dauh m'sieqv dorn ninh mbuo mv haih maaih fu'jueiv, ninh mbuo mv haih benx maa, ninh mbuo mv maaih gu'nguaaz. Gorngv taux maa nor, aqc nyei bun ninh mbuo nyei maengc. Yaac maaih deix orqc mienh maaih maa nzuonx seix mi'aqv, za'gengh aqc nyei nzauh nyei hnoi bun taux ninh mbuo fih hnangv nyei. Yie yaac hiuv duqv gorngv orqc, yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih maa camv nyei piatv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih nyei mouz deic. Maaih ziex laanh zoux maa nyei mienh camv nyungc nyei ninh mbuo hamh nzuonx. Gorngv taux maa nyei hnoi naaic ninh mbuo hamh nzuonx feix duqv ziex nyungc sic. Yie maiv oix longc ziangh hoc camv orqc, gorngv taux mbuo piatv nyei jauv, mbuo zoux dorngc nyei jauv, fai gorngv dongh waaic nyei maa. Mv baac yie oix longc ziangh hoc camv nyei ceng taux dongh longx nyei maa, kuv nyei maa. Weic naaiv ih gitv lungh ndiev mbuo gauh qiemx zuqc gan longx Tin-Hungh. Mbuo zoux maa nyei mienh oix zuqc gauh hiuv duqv Tin-Hungh, gauh hnamv Tin-Hungh, gauh ei Tin-Hungh, qiemx zuqc hoqc taux gorngv hnangv nor zoux kuv maa ei jienv Tin-Hungh nyei mouz deic. Naaiv nyungc maa se hnangv haaix nor mbuo naaic gaax. Weic naaiv mbuo se daaih hoqc taux ih hnangv nor oix hnoi. Maa nyei maengc se mbuo nyei hoc dauh. Se gorngv maaih Ging-Sou nor koi mingh Cong-Mengh Waac 31 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc, yie doqc mbuo mangc jienv. Naaiv se Le^mu^en Hungh douc nyei waac, se ninh nyei maa njaaux ninh wuov deix waac. O yie nyei dorn aah! O yie yungz nyei dorn aah! Yie laengz ngaengc waac duqv daaih nyei dorn aah! Yie oix zuqc njaaux haaix nyungc meih? Maiv dungx zorqv meih nyei qaqv bun nzengc m'sieqv dorn. Maiv dungx bun naaiv nyungc jauv hoic hungh diex zuqc baaic. O Le^mu^en aah! Hungh diex maiv horpc zuqc, hungh diex maiv horpc zuqc hopv a'ngunc diuv. Zoux hlo gunv wuov dauh maiv horpc zuqc maaih hnyouv oix hopv diuh kuv. Nziex hopv liuz ziouc la'kuqv leiz-latc, yaac bun zuqc kouv nyei yietc zungv mienh horpc zuqc duqv nyei leiz pien mingh. Bun diuh kuv aav lamh daic nyei mienh hopv, bun a'ngunc diuv hnyouv nzauh kouv nyei mienh. Bun ninh mbuo hopv ziouc la'kuqv jomc nyei jauv, maiv aengx jangx ninh mbuo nyei kouv naanc. Oix zuqc tengx hngongx, maiv haih gorngv waac nyei mienh gorngv, yaac beu jienv yietc zungv doh naanc nyei mienh horpc zuqc duqv nyei leiz. Oix zuqc tengx gorngv waac, gorngv yaac baengh fim nyei dunx sic. Oix zuqc beu jienv jomc nyei mienh caux dangx donx mienh horpc zuqc duqv nyei leiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, liuz mbuo mangc taux gorngv Maa nyei maengc se hnangv nor, Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Ziouv zeix baamh mienh daaih. Ziouv zeix daauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, bun Haawaa haih zoux baamh mienh nyei maa, doic jiex doic, Zaangc Diex. M'sieqv dorn yietc nyungc ninh mbuo zoux nyei fuqv bun ninh mbuo haih maaih gu'nguaaz. Gu'nguaaz yietc nyungc dongh ninh mbuo maaih nyei haih yietc liuz nyei yiem. Se gorngv ninh mbuo sienx Ziouv haih yietc liuz nyei yiem tin-dorngh. Se gorngv ninh mbuo mv sienx Ziouv, yietc liuz yiem deic nyuoqc. Weic naaiv gengh jienv jaaix gorx dongh ninh mbuo maaih nyei, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei fuqv liouc njiec daaih bun zoux maa nyei mienh. Yie hiuv duqv gorngv maa nyei maengc se maiv zeiz hungh hec. Maa buangh zuqc nyei sic yaac maiv zeiz hungh hec. Maa nyei hnyouv zanc-zanc maaih ziex nyungc cau fiem, ziex nyungc kuonx, weic zuqc ninh mbuo nyei fu'jueiv mv gunv gorngv ndongc haaix hlo ndongc haaix faix, ninh mbuo nyei hnyouv zanc-zanc yiem jienv ninh mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv Janx nyei waac gorngv nor, maa nyei hnyouv se yiem fu'jueiv nyei maengc, mv gunv gorngv ninh mbuo yiem ga'nyiec fai. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo lengc jeiv nyei laengz zingh Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih maa. Mv daan hnangv, yaac tov Ziouv goux jienv zoux maa nyei mienh. Zaangc Diex, dongh ninh mbuo haih maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih sienx wuonv Ziouv, haih gan longx Ziouv, haih maaih hnyouv fu-sux Ziouv, Zaangc Diex. Zoux fu'jueiv nyei mienh yaac fih hnangv nyei, buatc ninh mbuo nyei maa gan longx Ziouv, gengh maiv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo maaih orn-lorqc jiex naaic. Yie sienx gorngv zoux maa nyei mienh yaac fih hnangv nyei, hnangv Cong-Mengh Sou gorngv nor, maa duqv orn-lorqc weic maaih dorn-jueiv fu-sux Ziouv, gan longx Ziouv. Weic naaiv, Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei daux gaux weic fu'jueiv mienh, bun yie mbuo haih gan longx Ziouv, weic bun maa nyei maengc haih maaih orn-lorqc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Tov Ziouv dorh yie gorngv Ziouv nyei waac ih hnoi, dorh yie gorngv Ziouv nyei waac daaih orn zoux maa nyei mienh, orn dongh mv gaengh zoux maa nyei mienh. Mv gunv gorngv ninh mbuo zoux m'sieqv dorn, ninh mbuo zoux auv nyei mienh fai ni, fai gorngv ninh mbuo zoux maa nyei mienh, maaih deix zungv zoux gux nyei mienh, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv ndongc haaix baac mv zaih, weic zuqc Ziouv nyei waac maaih njaaux taux zoux m'sieqv dorn nyei mienh, zoux auv nyei mienh, se daaih haih zoux maa nyei mienh. Mv gunv gorngv ninh mbuo zoux gux mv baac ninh mbuo corc haih nzuonx daaih mangc, hoqc taux Ging-Sou nyei waac, njaaux taux gorngv ninh mbuo zoux gux nyei mienh hnangv haaix nor haih njaaux auv-janx nyei mienh oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Maa nyei hnoi orqc, mv zeiz yietc hnyangx yietc hnoi. Yiem Meiv Guoqv deic-bung zeiz nyei orqc, mbuo yietc hnyangx yietc hnoi zorqv daaih hnangv nor weic laengz zingh maa. Zien ndorqc zoux maa nyei hnoi naaic benx hnoi-hnoi. M'daaih hnangv zoux die nyei hnoi benx hnoi-hnoi. Mbuo hiuv duqv nyei orqc, maiv maaih haaix dauh zoux domh mienh nyei mienh, ninh mbuo gorngv, ih hnoi yie maiv oix zoux maa, ih hnoi yie maiv oix zoux die. Maiv gunv norm baav hnoi orqc, mbuo gengh haiz mv oix zoux maa. Norm baav hnoi mbuo gengh mv oix zoux die, weic zuqc haaix nyungc orqc? Zoux domh mienh nyei gong gengh aqc gorx, gengh kouv. Mbuo buatc taux, mv baac camv nyei zoux die zoux maa nyei mienh aeqv, ninh mbuo nyei maengc gengh maaih orn-lorqc gorx. Mbuo se gorngv mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo jangx taux dongh dauh dauh fu'jueiv mbuo maaih, daauh nzunc mbuo buatc fu'jueiv mbuo maaih, mbuo gengh maaih orn-lorqc gorx buatc mbuo nyei fu'jueiv dongh ninh mbuo faix nyei ziangh hoc. Zeiz nyei orqc, ninh mbuo hlo daaih maaih ziex nzunc deix baav ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac fai, fai ninh mbuo mv muangx domh mienh nyei waac, zoux ziex nyungc hoic mbuo, ziex nyungc bun mbuo maaih ziex nyungc kuonx naanc, kouv naanc, nzauh nyei jauv. Mv gunv gorngv ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc orqc, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, yie sienx gorngv mbuo nyei hnyouv zanc-zanc hnamv ninh mbuo nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor baac, weic zuqc mbuo nyei Zaangc Diex orqc, zanc-zanc hnamv mbuo fih hnangv nyei. Weic naaiv ih hnoi orqc, mbuo lengc jeiv nyei longc naaiv norm qangx daaih hoqc taux maa nyei maengc. Yietc gau ndorqc maa nyei hnoi naaic mbuo hoqc taux Cong-Mengh Sou 31 zaang da'ziepc yiemc mingh taux 31 yiemc orqc, gorngv taux gorngv maaih ziangh horngh wuov dauh sieqv dorn orqc, gorngv taux wuov dauh sieqv dorn hnangv nor ziangh horngh nyei mienh hnangv nor benx auv, ziangh horngh nyei auv benx ziangh horngh nyei maa orqc. Mienh hoqc taux norm hoz dauh nor, yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang da'ziepc yiemc mingh taux 31, maaih mienh gorngv orqc, o, naaiv dauh sieqv dorn naaiv gengh, m'dauh sieqv dorn, m'dauh auv, m'dauh maa naaiv gengh ndongc naaic ziangh horngh. Yie mbuo fungc haih zuotc duqv ninh nyei nyungc zoux, hoqc liuz naaic zoux bun yie mbuo nyei hnyouv zungv benx yiem gorx orqc. Ninh mbuo hnangv nor weic zuqc ninh mbuo laaic duqv gorngv mbuo zuqc hnangv dauh sieqv dorn. M'dauh sieqv dorn yiem Cong-Mengh Waac 31 zaang naaic benx fangx gorngv naaiv se benx mbuo nyei mouz deic, benx mbuo zoux m'sieqv dorn mienh nyei mouz deic, zoux auv nyei mouz deic, zoux maa nyei mouz deic. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo maaih qangx mbuo piatv, maaih qangx mbuo pien, maaih qangx mbuo mingh mv taux bouc, mv baac naaic benx mbuo nyei fangx, benx mbuo nyei nyungc zeiv gorngv mbuo zuqc hnangv naaic. Weic naaic orqc, liuz nor wuov nzunc hnoi yie dorh daaih orqc, Cong-Mengh Sou 31 zaang orqc, mv dauh m'sieqv dorn dongh mbuo hoqc nyei naaic, benx fangx gorngv taux ndaangc ninh njaaux taux ninh dorn gorngv oix zuqc longc haaix nyungc auv, lorz haaix nyungc auv nyei mienh orqc, ninh njaaux taux ninh dorn gorngv benx haaix nyungc mienh. Mbuo ih hnoi mbuo doqc naaiv taux yietc dauh zoux maa nyei mienh. Ninh njaaux ninh nyei dorn, ninh nyei dorn zoux hungh. Ninh maa zoux hungh maac. Ninh dorn njaaux, ninh dorn njaaux ninh dorn gorngv hnangv nor ziangh ninh nyei maengc. Mbuo buatc ninh njaaux ninh dorn nyei waac yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang da'yietv yiemc taux da'juov yiemc bun cing gorngv ninh naaic se benx kuv maa nyei mienh. Kuv maa naaic hnangv nor njaaux orqc. Kuv maa nyei maengc naaic hnangv nor, kuv maa nyei gong naaic hnangv nor, kuv maa nyei juoqc setv naaic hnangv nor. Mbuo mangc taux ih hnoi mengh nyei mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo oix hiuv duqv maa nyei maengc orqc, fai maa nyei gong. Zoux fu'jueiv mienh naaic, mbuo hnangv nor mv oix hiuv duqv orqc. Mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux fu'jueiv mienh naaic, mbuo hnangv nor winh mbuo nyei domh mienh nyei en-zingh, horpc zuqc hiuv nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv deix, mbuo horpc zuqc hiuv nyei. Yie oix longc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo buatc cing gorngv hnangv haaix nor taaih maa nyei maengc, hnangv nor taaih zoux maa nyei mienh. Mbuo hnangv nor taaih maa nyei gong orqc. Mv daan hnangv zoux maa nyei gong naaic haaix nyungc, caux njaaux fu'jueiv gorngv hnangv haaix nor ziangh caux zoux yiem mbuo nyei maengc naaic, bun cing gorngv mbuo tongx nimc mbuo nyei domh mienh, mbuo taaih mbuo nyei domh mienh, zoux sic bun mbuo bun cing gorngv mbuo hiuv duqv en-zingh nyei mienh. Ih hnoi yie oix dorh Ziouv nyei waac caux zoux maa nyei mienh gorngv deix orqc. Mbuo lengc jeiv mbuo zoux maa nyei mienh. Se gorngv mbuo mv gaengh zoux maa nyei mienh yaac horpc zuqc muangx nyei. Se gorngv mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh yaac qiemx zuqc muangx nyei, weic zuqc mbuo zoux sieqv dorn cingx daaih haih benx auv, zoux auv mienh cingx daaih haih benx maa. Zien nyei yie gorngv taux maa nor, mv baac mbuo zoux sieqv dorn qiemx zuqc nyei. Mbuo mv haih benx kuv maa se gorngv meih mv benx kuv m'sieqv dorn. Meih mv haih benx kuv sieqv dorn nyei mienh, mv haih benx kuv auv nyei mienh. Oix zuqc benx kuv m'sieqv dorn, kuv auv cingx daaih benx kuv maa nyei mienh. Weic naaiv orqc, yie dorh lengc jeiv dorh Tin-Hungh waac daaih caux dorh zoux maa mienh gorngv, mv baac yietc zungv m'sieqv dorn, mv gunv gorngv mbuo zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa, zoux gux nyei mienh, mbuo yaac horpc zuqc muangx nyei. Hiuv duqv gorngv maa nyei mienh aah, maa nyei maengc naaic za'gengh mv zeiz hungh hec. Yiem ih gitv lungh ndiev orqc, hiuv duqv naaic nyei. Maa nyei gong yaac za'gengh mv zeiz zoqc yiem ih gitv lungh ndiev. Yie hiuv duqv naaic nyei. Maaih mienh camv yaac mv zieqv duqv maa nyei en-zingh. Yie haiz jiex naaic, yie hiuv duqv naaic nyei. Mv daan orqc, maa nyei en-zingh naaic orqc, mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen naaiv camv nyei mbuo gorngv taux nyei. Mv baac mbuo zoux fu'jueiv mienh, mbuo hnangv naaiv zieqv duqv, mbuo hnangv naaiv zoux sic ziangh bun cing gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo, mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei en-zingh. Mv baac ndaangc naaic mbuo hoqc taux da'yietv jiex nyungc orqc, maa nyei maengc oix bun mbuo mangc taux. Oix hiuv duqv maa nyei maengc nyei mouz deic, oix zuqc mangc gaax zoux haaix nyungc Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih. Maaih mienh zoux maa nyei mienh orqc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maengc nyei mouz deic. Maaih deix zoux sieqv dorn nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maengc nyei mouz deic. Ninh mbuo zoux gux nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maengc nyei mouz deic. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux haaix nyungc zeix m'sieqv dorn daaih naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc mouz deic haaix nyungc. Ndaangc mbuo zoux maa hnangv yie gorngv lorqc, ndaangc zoux maa nyei mienh naaic, mbuo zuqc zoux sieqv dorn nyei mienh. Ndaangc zoux maa nyei mienh, mbuo zuqc zoux auv nyei mienh. Mbuo se daaih cingx zoux maa nyei mienh. Se gorngv orqc mbuo mv zoux auv, mbuo zoux maa ndaangc, mbuo zungv piatv Tin-Hungh mouz deic mi'aqv. Naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh gorngv orqc, ninh zeix m'sieqv dorn daaih caux m'jangc dorn zoux doic tengx ninh. Yiem Tin Deic Douh da'nyeic zaang 20 yiemc, bun cing gorngv m'sieqv dorn, auv, maa nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Cuotv liuz Tin-Hungh zoux da'yietv yiem maa nyei maengc, yiem m'sieqv dorn nyei maengc, yiem auv nyei maengc orqc. Cuotv liuz Tin-Hungh zoux da'yietv, zoux maa nyei mienh aqv, ninh mbuo nyei gong naaic tengx ninh mbuo nqox. Liuz cingx daaih zoux maa dorh fu'jueiv. Mbuo buatc camv nyei orqc, ninh mbuo piatv naaic. Se gorngv maaih deix mienh ninh mbuo yietv duqv zoux maa daaih orqc, ninh mbuo a'hneiv gorx zoux maa, longc ziangh hoc camv gorx zoux maa nyei gong. Liuz ninh mbuo la'kuqv gorngv ninh mbuo nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Ninh mbuo tengx ninh mbuo nqox nyei mienh, ninh mbuo piatv duqv Tin-Hungh nyei mouz deic. Mbuo buatc zorqv piatv nor, i hmuangv ziouc maaih sic aqv. Maa ei jienv Ziouv zeix ninh mbuo nyei maengc naaic, yietc nyungc zeix jienv nyei orqc, ninh mbuo maengc naaic Tin-Hungh da'yietv orqc. Liuz ninh mbuo tengx ninh mbuo nqox liuc leiz hmuangv doic orqc, mv baac ninh mbuo gong naaic goux hmuangv doic nyei mienh. Zoux maa nyei mienh naaic ninh mbuo gong orqc, ninh mbuo maengc naaic goux hmuangv doic nyei mienh. Baulo gorngv taux auv-guaav lunx nyei oix zuqc yungz fu'jueiv zaangv longx jaa, bun ninh nyei win-wangv maiv maaih dorngx daanh. Ninh gorngv taux sienx Yesu mienh orqc. Sienx Yesu mienh yiem Ti^mo^tai Sou da'hmz zaang, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'hmz zaang 14 yiemc, Baulo gorngv taux auv-guaav lunx nyei mienh, ninh mbuo zuqc longc nqox daaih yungz fu'jueiv zaangv longx jaa-dingh, bun win-wangv maiv maaih dorngx daanh ninh mbuo. Ninh gorngv, se gorngv meih benx guaav nyei mienh lunx nyei ziangh hoc naaic, se gorngv meih haih diev duqv orqc, mv longc gauh longx. Diev mv duqv nyei mienh orqc, longc daaih gauh longx, mv zeiz nor meih mingh baamz zuiz orqc, ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Mv baac se gorngv orqc, meih lunx nyei ziangh hoc naaic, meih yungz fu'jueiv zaangv longx jaa-dingh, bun win-wangv, bun mienv, bun mienh orqc, mv haih dorh daaih daanh gorngv taux meih, biux mengh gorngv Tin-Hungh hnamv camv nyei taux hmuangv doic nyei jauv. Goux biauv zong naaic benx yietc nyungc jienv nyei oc. Biauv zong naaic gorngv taux gorngv goux hmuangv doic naaic hnangv haaix nor. Zoux m'sieqv dorn mienh ninh mbuo goux biauv zong naaic nyungc jienv gorx weic zuqc mbuo nyei biauv naaic, Janx nyei waac gorngv mbuo nyei biauv naaic benx dongh mbuo hitv kuonx nyei dorngx, maaih orn-lorqc nyei dorngx oc, maaih hnamv nyei dorngx. Haaix norm biauv mbuo buatc mv maaih orn-lorqc, mv maaih orn-lorqc dorngx, mv maaih benx hitv kuonx longx nyei dorngx, mv maaih hnamv nyei dorngx mbuo buatc oc. Weic zuqc maaih zoux auv nyei mienh ninh mbuo mv hiuv duqv ceix. Zien nyei oc, maaih camv nyei, mv lauh taux zoux die nyei mienh mbuo yaac hoqc taux nyei. Mv baac ih hnoi lengc jeiv hoqc taux maa. Yungz fu'jueiv nyei eix leiz, Ging-Sou ninh gorngv yungz fu'jueiv nyei eix leiz naaiv Ging-Sou naaiv, mv zeiz gorngv mbuo yungz cuotv daaih hnangv, mv zeiz hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv mbuo maaih daaih yungz cuotv hnangv. Ging-Sou gorngv yungz fu'jueiv, ninh mbuo gong naaic yungz fu'jueiv oc. Yungz fu'jueiv nyei eix leiz naaic, maaih eix leiz gorngv oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac njaaux, ei jienv Ziouv nyei waac dorh. Hnangv Cong-Mengh Sou da'yietv zaang da'betv yiemc ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc muangx meih nyei die kuinx nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv. Die kuinx maa njaaux nor, Ging-Sou ninh gorngv oc. Yiem wuov Cong-Mengh Waac da'luoqc zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc gan longx meih nyei die hatc nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv-louc. Maa njaaux nyei jauv-louc haaix nyungc oc? Mbuo hiuv duqv nyei oc. Zoux maa mienh naaic fu'jueiv faix nyei, ninh mbuo hopv jienv nyei ziangh hoc, ninh mbuo maaih qangx jiez gorn njaaux ninh mbuo, jiez gorn njaaux fu'jueiv aqv. Oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac njaaux fu'jueiv. Maaih eix leiz gorngv maa ganh oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei mienh. Maa ganh zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh. Maa yaac zuqc ei jienv Ging-Sou nyei mienh. Meih hnangv haih njaaux dongh meih mv hiuv nyei oc. Mbuo mv haih njaaux dongh mbuo mv hiuv nyei. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo hiuv duqv daaih mbuo se haih sienx. Mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo gengh zuqc maaih hnyouv hoqc. Zeiz nyei oc, mv zeiz dauh dauh mienh haih doqc Ging-Sou, yie yaac hiuv duqv naaic nyei. Mv baac ih zanc maaih mienh njaaux Ging-Sou, maaih mienh doqc Ging-Sou daaih bun mbuo muangx. Mbuo muangx haiz liuz, mbuo mangc buatc liuz, mbuo zuotc jienv njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Da'yietv oc, mbuo zuotc jienv ziangh yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo zuotc jienv njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv yietc nyungc jienv nyei zoux maa nyei gong naaic hnangv nor. Maa nyei maengc naaic se mengh nyei yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang da'ziepc yiemc mingh taux 21 yiemc. Mv deix 11 yiemc Ging-Sou naaic, maa naaic mv daan gorngv hnamv Tin-Hungh. Maa naaic zoux longx bun nqox, zoux auv mienh zoux longx bun nqox, goux longx hmuangv doic. Ninh korv-lienh mienh jomc mienh. Maaih eix leiz gorngv ninh fu-sux mienh nyei mienh. Ninh haih fu-sux mv daan hnangv, ninh fu-sux mbuo ih zanc sienx Yesu mienh, mbuo haih fu-sux tong jiu-baang, mbuo haih fu-sux laangz zong mienh. Weic naaiv maa nyei maengc naaic gengh mangc duqv cing nyei yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang. Da'yietv mingh taux da'juov naaic, hungh maac njaaux taux ninh dorn hnangv nor ziangh ninh maengc. Yiem wuov da'ziepc oc, mingh wuov douc oc, 31 oc, mbuo buatc taux jienv nyei bun mbuo mangc taux gorngv mv nyungc sieqv dorn naaiv hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Maa nyei maengc za'gengh maaih camv nyungc siev, yaac maaih camv nyungc diev yiem ninh mbuo maengc. Fu'jueiv maiv gaengh cuotv seix ziangh hoc, maa oc, ninh mbuo zungv nyanc ga'naaiv uix ninh mbuo fu'jueiv nyei gu'nyuoz sin. Yungz nyei ziangh hoc oc, diev kouv diev mun yungz gu'nguaaz. Yie mv zeiz sieqv dorn oc, yie mv hiuv duqv gorngv yungz ndongc haaix mun. Mv baac yie nyei sieqv dorn mingh yungz gu'nguaaz ziangh hoc, haiz mienh yiem ga'hlen nyei mienh nyiemv duqv mun gormx fungc aqv, hnamv daaih gengh mun haic nyei sic. Ninh mbuo mv daan naaic hnangv nor, faix nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuqc dorh ziex nzunc gu'nguaaz mv longx, ninh mbuo duqv nzauh gorx, hnamv gorx gu'nguaaz. Gu'nguaaz butv baengc mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mbuo zungv oix haih nor, mbuo zungv oix dorh ninh mbuo baengc daaih bun mbuo ganh butv, bun gu'nguaaz haih longx. Mbuo ndongc naaiv hnamv. Faix nyei ziangh hoc mbuo njaaux, mbuo dorh, mbuo zanc-zanc hnangv nor zoux. Se gorngv oc, mbuo buatc taux mbuo mienh nyei waac gorngv, zorqv maa naaic maaih biei dauh fu'jueiv, mv baac ninh duqv biaa norm biouv hnangv. Maaih biei norm ziuh biouv, mv gunv haaix nyungc biouv baac. Se gorngv maaih biei dauh fu'jueiv, maaih biaa norm biouv nor, maa zungv nyanc. Bun biei norm fu'jueiv nyanc liuz, bun norm nqox nyanc liuz, maa zungv hnangv nor siev. Naaiv mbuo buatc cing nyei oc, maa nyei siev naaic, yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Yiem norm baav deic-bung naaic, maa siev ngorc weic bun fu'jueiv duqv beuv. Yiem duqv mv zuqc ngorc nyei deic-bung naaic se mv zuqc hnangv nor siev, mv baac yiem duqv zuqc ngorc deic-bung naaic, deix baav maa nyanc i donx, fu'jueiv duqv nyanc buo donx. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Maa nyei maengc naaic gengh ngorc ziex nyungc nyei, siev ziex nyungc weic fu'jueiv. Naaiv mbuo buatc taux maa nyei maengc naaic gengh maaih a'hneiv camv, maaih orn-lorqc camv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei maa, yaac maaih fu'jueiv muangx Tin-Hungh nyei maa naaic, ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc. Cong-Mengh Sou 23 zaang 24 yiemc mingh taux 25 yiemc ninh gorngv, kuv mienh, ninh gorngv kuv mienh nyei die za'gengh orn-lorqc haic. Haaix dauh duqv cong-mengh nyei dorn oix weic ninh a'hneiv. Oix zuqc bun meih nyei die, die maac a'hneiv, bun meih nyei maa nyorx orn-lorqc. Cong-Mengh nyei waac yiem Cong-Mengh Sou 23 zaang oc, 24 yiemc taux 25 yiemc njaaux taux zoux fu'jueiv nyei mienh. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac, meih taaih Tin-Hungh waac, meih gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, bun meih nyei die a'hneiv, bun meih nyei maa maaih orn-lorqc. Zeiz lorqc, yiem naaiv baamh gen naaiv maaih mienh camv ninh mbuo laaic gorngv, se gorngv ninh mbuo fu'jueiv guai daaih nor, ninh mbuo maaih orn-lorqc. Mv baac fu'jueiv guai daaih leih Tin-Hungh go oc, ninh mbuo maiv maaih orn-lorqc. Mv baac se gorngv ninh mbuo fu'jueiv oc, gamh nziex Tin-Hungh nyei, taaih Tin-Hungh nyei, hnamv Tin-Hungh nyei, hnamv ninh mbuo hmuangv doic nyei, mv gunv ninh mbuo mv maaih haaix nyungc, domh mienh yaac maaih orn-lorqc gorx. Yesu ninh gorngv oc, se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo ziouc ei jienv ninh nyei lingc zoux. Mbuo hnamv mbuo nyei domh mienh naaiv yaac fih hnangv nyei oc, mbuo yaac zuqc muangx dorh domh mienh njaaux mbuo nyei waac. Se gorngv ninh mbuo gorngv nyei mv doix-dekc Ging-Sou oc. Se gorngv domh mienh njaaux nyei waac hnamv Tin-Hungh nyei domh mienh, ninh mbuo njaaux fu'jueiv hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei fu'jueiv ninh mbuo yaac zuqc muangx diex maac nyei waac. Se gorngv ninh mbuo gorngv nyei doix-dekc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hnamv fu'jueiv nyei mienh, camv nyei oc, ninh mbuo gorngv weic zuqc ninh mbuo njaaux taux fu'jueiv. Mv baac ih jaax mbuo buatc maaih camv nyei fu'jueiv oc, ninh mbuo mv nyiemc mbuoqc, mv nyiemc muangx ninh mbuo diex maac nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mv daan hnangv, ninh mbuo yaac mv zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh. Maaih fu'jueiv muangx diex waac nyei waac gengh bun domh mienh maaih orn-lorqc a'hneiv. Kuv domh mienh dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh gauh a'hneiv jiex se gorngv ninh mbuo fu'jueiv hnamv Tin-Hungh. Maa naaic maaih ziex nyungc gong oc, yie saamv maiv nzengc. Pou-tong nyei gong naaic camv gorx, zoux maa nyei gong naaic yie saamv nzengc. Hnangv yie gorngv nzutv zunv deix gorngv hnangv, jienv nyei se maa naaic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Mv daan hnangv, maa naaic ninh zoux nyei gong naaic ninh benx goux nyei mienh, ninh goux hmuangv doic nyei mienh. Mv daan hnangv, ninh dorh hmuangv doic nyei mienh, ninh mangc hmuangv doic nyei mienh, ninh yungz hmuangv doic nyei mienh, ninh uix hmuangv doic nyei mienh, ninh hopv hmuangv doic nyei mienh, ninh njaaux nyei mienh. Mbuo maa zoux nyei gong naaic jienv gorngv se gorngv mbuo piatv haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc oc, mv deix naaiv mv dungx piatv oc. Mbuo haamh nzuonx zorqv mbuo zoux maa nyei mienh oc, yie naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo nzuonx seix oc, mbuo bueix jienv mbuo nyei coux aav lamh qiex dangx aqv. Maaih haaix dauh zoux maa mienh gorngv, feix duqv yie mingh zoux gong camv deix, feix duqv yie mingh zornc duqv nyaanh camv deix, feix duqv naaiv feix duqv wuov, feix duqv biauv gauh yaauc deix fai feix duqv duqv cie gauh longx deix fai? Mv maaih haaix dauh hnangv nor gorngv. Mv baac yie sienx gorngv mouz laanh zoux maa nyei mienh gorngv, feix duqv yie longc ziangh hoc dorh longx deix nyei fu'jueiv, feix duqv yie longc ziangh hoc caux nyei fu'jueiv dongh ninh mbuo hlo nyei ziangh hoc, feix duqv yie longc ziangh hoc camv deix caux nyei fun nyei faqv. Yie sienx gorngv naaic jienv jaaix bun ninh mbuo. Hnangv nor mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo longc nqox liuz, mbuo zoux maa nyei mienh maaih fu'jueiv, mbuo nyei gong naaic haaix nyungc? Se gorngv mbuo zoux maa nyei mienh mv hiuv duqv mbuo maa nyei gong, mv hiuv duqv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux maa nyei gong naaic, mbuo mv haih. Mbuo buatc duqv cing yiem maa nyei maengc naaic haih se hnangv nor nyei oc. Liemh maa nyei gong naaic haaix nyungc? Oix hiuv duqv maa nyei gong, oix zuqc hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc Tin-Hungh zeix maa daaih. Hnangv yie gorngv, mv gunv gorngv mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh, zoux auv mienh, zoux maa mienh fai zoux gux nyei mienh oc, yietc nyungc jienv nyei gong naaic mbuo zoux naaic weic tengx mbuo nqox. Naaiv jienv gorngv bun mbuo tengx mbuo nqox nyei mienh. Maa nyei gong naaic ceix jaa-dingh nyei mienh. Naaiv jienv gorngv weic zuqc haaix nyungc? Mbuo tengx mbuo mangc Cong-Mengh Sou 31 zaang oc. Ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh, ninh ceix jaa-dingh nyei mienh. Ninh hnangv nor ceix oc. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'yietv yiemc gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Goux hmuangv doic, goux jaa-dingh naaic, hnangv Tidatc Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc njaaux taux gorngv zoux auv-janx nyei mienh hnangv nor zoux, zoux m'sieqv dorn zoux maa nyei gong naaic hnangv nor zoux, goux hmuangv doic, goux jaa-dingh nyei mienh. Kuv maa oc, ceix jiez jaa-dingh. Waaic nyei maa oc, longc buoz caeqv. Kuv nyei maa oc, longc buoz ceix. Mbuo buatc i nyungc naaiv, i nzangh i setv zoux maa nyei mienh oc. Naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Maa nyei gong naaic mv daan gorngv ceix jaa-dingh hnangv oc. Yiem Cong-Mengh Sou oc, 31 zaang da'yietv yiemc taux juov yiemc oc, jaa yie doqc siepv nyei mv baac yie nzuonx mingh mangc muonc deix. Le^mu^en nyei maa njaaux ninh horpc zuqc zoux nyei jauv oc, horpc zuqc da'yietv nyungc oc, maa njaaux taux fu'jueiv. Ninh gorngv njaaux taux mbuo fu'jueiv hnangv nor, mbuo zoux nyei gong naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih dorn oc, njaaux taux mbuo dorn simv nqoi waaic nyei jauv, njaaux taux mbuo sieqv simv nqoi waaic nyei jauv. Naaiv naaic mbuo buatc taux ninh zeiz lorqc, ninh nyei dorn zoux hungh dorn oc, ninh nyei maa zoux hungh maac. Mbuo mv duqv zoux hungh mv baac mbuo duqv zoux domh mienh nyei mienh. Mbuo kuv nyei maa nyei mienh, zoux longx nyei maa mienh, njaaux mbuo nyei fu'jueiv simv nqoi waaic nyei sic. Naaiv lengc jeiv oc, simv nqoi longx waaic nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei bun mbuo taux zoux hungh dorn nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc, simv nqoi orqv nyei m'sieqv dorn. Naaiv mbuo buatc mv daan naaiv oix zuqc simv nqoi orqv nyei m'sieqv dorn hnangv, oix zuqc simv nqoi zoux cing-nzengc nyei jauv, simv nqoi diuv nyei jauv, oix zuqc korv-lienh mienh jomc mienh, korv-lienh cau fiem taux mienh. Le^mu^en nyei maa naaic ninh gorngv ninh nyei dorn ninh duqv daaih naaic ninh laengz ngaengc waac duqv daaih nyei dorn. Maaih eix leiz gorngv hnangv Haa^naa nor, ninh duqv nyei dorn naaic duqv daaih hnangv ninh fungx bun Tin-Hungh mi'aqv. Mv dauh dorn, hungh dorn naaiv ninh duqv daaih ninh fungx bun Tin-Hungh, bun weic Tin-Hungh. Ninh gorngv, Yie laengz ngaengc waac duqv daaih nyei dorn aah, yie oix zuqc njaaux haaix nyungc meih? Mbuo oix zuqc njaaux haaix nyungc mbuo nyei fu'jueiv oc, zoux maa nyei mienh naaic? Mbuo zuqc njaaux ninh mbuo, maiv dungx zorqv meih nyei qaqv bun nzengc m'sieqv dorn. Maiv dungx bun naaiv nyungc jauv hoic zuqc hungh diex zuqc baaic. Njaaux zoux dorn nyei mienh oc, simv nqoi waaic nyei m'sieqv dorn. Mbuo zoux maa nyei mienh oc, mbuo maaih oix duqv orn-lorqc, njaaux mbuo dorn longc duqv zuqc auv. Weic zuqc haaix nyungc oc, zeiz oc, ninh mbuo ganh ginv. Mv baac se gorngv mbuo dorn ginv zuqc auv waaic nyei auv daaih longc, mv daan gorngv hoic zuqc ninh mbuo nyei maengc, hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc, zoux maa nyei mienh yietc liuz maiv maaih orn-lorqc, maiv maaih baengh orn, weic zuqc ninh mbuo, ninh nyei dorn maaih sic maaih jauv nyauv. Weic naaiv hungh maac gorngv mbuox ninh dorn oc, da'yietv jiex nyungc ninh njaaux, ninh haih njaaux ziex ziepc nyungc, ziex cin nyungc, ziex baeqv nyungc. Mv baac ninh njaaux ninh dorn oc, maiv dungx bun nzengc qaqv m'sieqv dorn, oix zuqc simv nqoi waaic nyei sieqv dorn. Weic zuqc haaix nyungc oc, hnangv Solomon Hungh nor, yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 11 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc, guai jiex wuov dauh hungh yiem naaiv lungh ndiev. Guai jiex dauh hungh yiem naaiv lungh ndiev longc dongh mv sienx Tin-Hungh nyei auv, longc sieqv dorn dongh mv sienx Tin-Hungh nyei auv nyei mienh, longc dongh wuov zaangc zienh nyei auv oc, bun zaangc zienh nyei auv nduov ninh baamz zuiz leih go Tin-Hungh. Liuz taux ninh setv mueiz yiem ninh maengc ninh gorngv kungx-morngh, kungx-morngh, nyungc-nyungc se kungx-morngh. Mbuo buatc meih dorn gorngv ninh mbuo maengc naaic kungx-morngh nyei. Weic zuqc mv njaaux taux ninh mbuo simv taux gorngv, simv nqoi nyungc orqv nyei m'sieqv dorn. Naaiv mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc, mv dungx bun nzengc qaqv m'sieqv dorn naaic hnangv nor oc. Maaih leiz gorngv faix fim nyei, faix fim nyei, yie gorngv mbuox taux nyei dorn ziex nzunc yie maaih nduqc dauh dorn hnangv oc. Gorngv gorngv ninh zungv youx nzengc aqv. Mbuox ninh oc, meih longc duqv zuqc auv, meih duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix. Meih longc dorngc auv, meih duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueix. Longc duqv zuqc auv nor, auv tengx meih, auv orn meih, auv fu-sux hmuangv doic, auv goux jaa-dingh, auv ceix hmuangv doic. Longc dorngc auv nyei mienh oc, mv deix naaic longc duqv zuqc nor, meih maaih orn-lorqc baengh orn, duqv seix deix tin-dorngh mueix. Longc dorngc auv nor, auv caeqv jaa-dingh, auv zoux orqv nyei sic, auv baaic jaa-dingh, auv zoux ziex nyungc daaih hoic meih yiem meih maengc. Hnangv nor bun meih kouv, bun meih nzauh, bun meih mun, bun meih diev, hnangv yiem deic nyuoqc nor duqv seix deix mueix. Gorngv naaic camv nyei mbuox ninh oc, Solomon Hungh, zorngv mbuo mangc Da'yietv Hungh Douh Sou 14 zaang mbuo buatc nyei. Gorngv taux naaiv oc, mv daan hnangv Ging-Sou ninh mengh nyei yiem Siang-Ngaengc Waac heuc mbuo sienx Yesu mienh, oc, jienv nyei oc, mbuo yiem njang nyei mienh, oix zuqc longc yiem njang nyei mienh. Mv baac mbuo buatc oc, yiem njang nyei mienh mingh longc hmuangx nyei mienh, ndongc haaix maaih sic, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Se gorngv mbuo mv gaengh dorng jaa mienh, mbuo benx lunx nyei m'sieqv oc, mbuo zuqc ginv longx, weic zuqc mbuo ginv nyei oc, mbuo zuangx nyei, mbuo sioux. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo camv nyei oc. Ginv jaa nyei jauv naaic benx da'nyeic jienv jiex nyei ginv. Da'yietv jienv jiex nyei ginv naaic ginv sienx Yesu Giduc, weic mbuo sienx Yesu mbuo duqv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mv sienx Yesu mbuo yietc liuz yiem wuov deic nyuoqc, benx jienv jiex nyei ginv yiem maengc. Da'nyeic nyungc ginv oc, ginv jaa nyei jauv. weic zuqc dorng duqv horpc jaa mbuo gengh maaih orn-lorqc. Ei jienv Tin-Hungh mouz deic yiem naaiv baamh gen, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc kouv naanc cuotv daaih, mbuo haih laanh orn laanh maaih zien Tin-Hungh nyei hnamv. Mv daan hnangv, ninh gorngv ninh njaaux taux zoux hungh nyei mienh, ninh gorngv ninh njaaux taux ninh dorn, ninh gorngv weic zuqc mv daan gorngv ninh gorngv heuc mbuo mv dungx hnangv nor zoux hnangv, ninh gorngv aav lamh ninh gorngv heuc zoux hungh nyei mienh, hungh diex maiv horpc zuqc hopv diuv. Maiv horpc zuqc hopv a'ngunc diuv, horpc zuqc haaix nyungc oc, mv nyungc diuv nor, zoux haaix nyungc oc, diuv naaic aav lamh daic nyei mienh bun ninh mbuo hopv. Ninh gorngv oc, diuv naaic gunv mienh nyei nqorngv-famv oc. Se gorngv meih bun diuv gunv meih nor, meih mv haih hnamv duqv tong nyei sic. Meih mv haih hnamv duqv nzang nyei sic. Maaih ziex nyungc dongh meih mv zoux nyei, mv baac meih zoux. Hungh nyei mienh mv haih hnangv nor. Hungh nyei mienh oix zuqc haih hnamv duqv tong, nqorngv-famv oix zuqc nzang nyei oc. Mv zeiz gorngv maaih diuv gunv jienv liuz bun mbuo mv nzang mv nziepv nyei, mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc Cong-Mengh Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh bun diuv gunv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv. Mv dauh hungh maac ninh njaaux taux ninh dorn oc, faix fim nyei m'sieqv dorn. Meih longc nyei auv, mv daan oc, faix fim meih zoux nyei sic, zoux cing-nzengc jauv yiem diuv jauv weic zuqc haaix nyungc, aav lamh daic nyei mienh naaic ninh mbuo zuqc nyanc ndie oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung yaac hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv yiem loz-ngaengc waac. Mbuo buatc aav lamh daic nyei mienh naaic, ndie-sai bun ndie oc hnangv diuv nor, ninh mbuo maaih deix ndie-wuom, maaih deix ndie-biouv, m'daaih hnangv diuv nor, jaiv ninh mbuo nyei mun. Naaiv eix leiz hnangv nor, mv zeiz gorngv bun diuv mienh hopv oc. Diuv naaic jaiv ninh mbuo mun nyei ga'naaiv oc, bun ninh mbuo hopv liuz, bun ninh mbuo nyanc liuz, bun ninh mbuo baqv liuz m'deix ndie, bun ninh mbuo mv hiuv duqv mun aqv. Tengx ninh mbuo mun nyei jauv liuz bun ninh mbuo aav lamh daic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo maaih mbuo ganh nyei hmuangv doic, dongh aav lamh nzuonx seix janx bun ndie diev jienv oc. Mv gunv gorngv ninh ndaaih haaix mun ninh sin, mv baac ninh mv haih mun mi'aqv, diev jienv caux ninh nzuonx seix. Naaiv naaiv eix leiz hnangv nor, bun diuh kuv aav lamh daic nyei mienh hopv. Zoux hungh diex nyei mienh, ninh gorngv zoux hungh nyei mienh oix zuqc tengx dongh ninh mbuo ganh mv haih tengx ninh mbuo ganh nyei. Mv daan hnangv, dongh kouv nyei mienh, mbuo buatc yiem mbuo deic-bung oc, longx nyei jien nor tengx baeqc fingx, waaic nyei jien nor hoic baeqc fingx. Naaic hnangv nor mbuo buatc cing nyei. Mv baac hungh maac njaaux taux ninh dorn oc, gorngv taux zoux hungh nyei mienh oix zuqc tengx dongh mv deix mienh, tengx dongh ninh mbuo mv haih tengx ninh mbuo ganh nyei mienh. Oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh dongh mv deix mienh, dangx douh dangx donx nyei mienh. Maa zoux nyei gong naaic hnangv nor njaaux taux oc, mbuo buatc taux yiem Cong-Mengh Sou naaic, maa njaaux Ging-Sou fu'jueiv yiem ih jaax hnoi naaic, longc Ziouv nyei waac, longc ninh mbuo zoux nyei sic njaaux oc. Maaih camv nyei mbuo zoux maa mienh mbuo gorngv, O, yie mv haih Ging-Sou nyei waac, mv haih njaaux ninh mbuo. Mv baac mbuo mingh hoqc liuz, mbuo ziangh mbuo nyei maengc njaaux gauh mbui deix mbuo nzuih gorngv nyei. Maaih deix oc, mbuo nyei nzuih gorngv mbui gorx mbuox mbuo nyei fu'jueiv, gorngv gau ninh mbuo zungv haiz mbuo gorngv nyei mi'aqv. Mv baac mbuo ziangh nyei maengc naaic sekv-sekv nyei ziangh, mv baac ninh mbuo zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei maengc nyei. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc muangx meih nyei die kuinx nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih maa njaaux nyei jauv. Weic zuqc naaiv deix i nyungc benx nzueic haic nyei, ningv ndongx jienv meih nyei m'nqorngv, yaac hnangv diuh jiem-limc dangh jienv meih nyei jaang nor. Cong-Mengh Sou, Cong-Mengh Waac, da'1 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc. Domh mienh njaaux mbuo nyei waac naaic hnangv jiem nor, jaaix gorx mbuo dangh jienv. Zinh ndaangc mbuo gox baan oc, mbuo duqv diuh jaang-limc fai ni, jiem-limc fai ni oc, mbuo gengh a'hneiv gorx dangh. Haaix zanc mbuo dangh jienv oc, mbuo jangx zoux haaix nyungc mbuo dangh oc. Dangh mv zeiz gorngv bun mienh mangc, mv baac dangh weic mbuo bun mienh jangx taux gorngv, bun mbuo ganh jangx taux gorngv haaix dauh bun mv diuh limc mbuo daaih. Mv gunv gorngv mbuo dangh oc, weic mbuo jangx taux naaic, naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo njaaux nyei jauv naaic hnangv nor, oix zuqc jaaix bun fu'jueiv nyei mienh hnangv nor, hnangv ningv nor ndongx jienv oc. Maaih leiz gorngv mbuo ziangh mienh buatc nyei. Ningv naaic ndongx jienv m'nqorngv naaic mienh mangc duqv buatc nyei. Maaih leiz gorngv cong-mengh, domh mienh njaaux mbuo nyei cong-mengh, Tin-Hungh nyei waac, domh mienh hoqc yiem Tin-Hungh daaih njaaux mbuo nyei cong-mengh waac, mbuo hoqc daaih mbuo ziangh, mbuo zoux nyei naaic mienh mangc duqv buatc nyei. O, m'dauh fu'jueiv naaic duqv ninh nyei domh mienh njaaux longx gorx weic zuqc ninh hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Zoux maa dongh taaih Tin-Hungh goux longx ganh nyei hmuangv doic se benx yietc nyungc jienv haic nyei gong, dongh Tin-Hungh heuc m'sieqv dorn zoux nyei gong. Lengc jeiv zoux maa nyei gong oc. Weic naaiv oc, mbuo maiv dungx bun haaix nyungc baeng mbuo zoux maa nyei gong. Maaih mienh camv gorngv bun gong daaih baeng ninh mbuo, bun diuh nyungc dongh ninh mbuo hanc oix zoux nyei baeng ninh mbuo. Yie oix tov mbuo zoux maa nyei mienh mv dungx bun haaix nyungc baeng mbuo zoux maa nyei gong, fai nduov mbuo zoux maa nyei mienh mingh leih go Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei gong, mbuo nyei maengc. Maaih ziex dauh mbuo laaic duqv gorngv mbuo nyei gong-mengh naaic jienv orqc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, ei Tin-Hungh nyei waac naaic, jienv jiex nyei gong-mengh bun taux mbuo naaic, yietc nyungc naaic benx maa nyei mienh. Yie zoux maa nyei mienh. Naaiv mbuo buatc orqc, maaih camv nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung lengc jeiv nyei orqc, weic zuqc ninh mbuo hnamv baamh gen, guei baamh gen, bun dongh ninh mbuo zoux jienv jiex nyei gong orqc, baeng ninh mbuo, ninh mbuo baeng ninh mbuo mingh piatv dongh ninh mbuo zoux jienv jiex nyei gong, zoux maa nyei gong. Ninh mbuo longc ziangh hoc camv gorx zoux ziex nyungc zien nyei lorqc. Yie hiuv duqv nyei orqc, mbuo zuqc mingh bietv, oix zuqc maaic qaqv zoux gong, zoux ziex nyungc nyei, bietv zinh daaih tengx hmuangv doic nyei. Mv baac mbuo hnamv taux orqc, mbuo hnamv gaax mbuo zoux maa mienh, mbuo nyei fu'jueiv naaic oix longc ziangh hoc, mbuo bun zinh nyaanh ninh mbuo naaic jaaix fai bun ziangh hoc ninh mbuo jaaix. Yiem mbuo nyei maengc orqc, yie hiuv duqv zinh ndaangc mbuo gox baanh mienh camv nyei, mbuo gorngv, Ov, yie zoux gong daaih uix ninh mbuo. Zeiz lorqc, zoux gong daaih uix ninh mbuo longx nyei. Mv baac mbuo zuqc longc ziangh hoc bun ninh mbuo. Se gorngv mbuo bun ziangh hoc ninh mbuo naaic, ziangh hoc jaaix jiex, zinh nyaanh maiv haih maaiz duqv. Bun zinh nyaanh ninh mbuo haih longc duqv nzengc nyei. Bun ziangh hoc daaih benx nzipc liouh yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie sienx gorngv mbuo zoux fu'jueiv mienh, ih zanc mbuo zoux maa mienh yaac fih hnangv nyei. Yiem mbuo maengc mbuo hnamv taux dorh meih mbuo nyei maa fai mbuo nyei die longc ziangh hoc lengc jeiv caux mbuo. Mbuo mv haih la'kuqv norm ziangh hoc. Dongh maaih nyungc meih maa fai meih die mbuo lengc jeiv njaaux mbuo, mbuo mv haih la'kuqv. Weic zuqc naaic gengh jaaix gorx, mbuo dorh daaih siou jienv mbuo nyei heuc jangx benx mbuo nyei nzipc liouh taux mbuo domh mienh. Zoux maa nyei mienh dongh taaih Tin-Hungh goux longx ganh hmuangv doic nyei mienh, se benx yietc nyungc jienv nyei gong orqc. Ziouv heuc mbuo zoux sieqv dorn nyei gong. Mv daan hnangv mbuo buatc taux maa naaic, mv daan gorngv ninh zuqc njaaux fu'jueiv ei Ging-Sou, ninh zoux nyei nyungc-nyungc nor, ziangh nyei maengc lengc jeiv nyei bun ninh mbuo fu'jueiv buatc taux gorngv ninh sienx nyei. Maa nyei gong naaic maiv maaih hnoi ziangx. Maaih deix mienh gorngv, Ov, meih gorngv taux naaic yie zungv benx gux mi'aqv, benx gux taaix mi'aqv. Mv baac yie gorngv mbuo zoux maa nyei gong naaic maiv hnoi ziangx. Se gorngv mbuo corc maaih fu'jueiv nyei, maa zoux gong naaic, mv gunv gorngv meih dorh nyei ziangh hoc meih mv zuqc dorh, ih zanc meih fu'jueiv hlo nzengc meih mv zuqc dorh aqv, meih mv zuqc mangc ninh mbuo, meih mv zuqc uix ninh mbuo, meih mv zuqc hopv ninh mbuo oc. Mv baac meih corc haih njaaux ninh mbuo nyei. Meih corc haih tengx ninh mbuo oc, aengx tengx ninh mbuo mangc mbuo fu'jueiv fun. Yiem Tidatc Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc, Baulo ninh gorngv lengc jeiv nyei gorngv taux siec nyungc gorngv taux gorngv zoux sieqv dorn mienh nyei gong naaic hnangv nor oc. Ninh gorngv hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux auv-jaaix. Ninh gorngv heuc gox nyei mienh. Meih mbuo zoux gux nyei mienh, zoux gux taaix nyei mienh, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh. Mbuo gan longx Tin-Hungh daaih nor, mbuo haih njaaux auv-jaaix hnamv nqox caux fu'jueiv, haih gunv duqv ninh mbuo ganh, maaih hnyouv zoux cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh, yaac mbuoqc ganh nyei nqox, weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Mv deix siec nyungc se gorngv mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo ei jienv mv deix waac zoux orqc, bun mienh mv daanh, bun mienh mv gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Da'yietv nyungc ninh gorngv oix zuqc hnamv ganh nyei nqox. Ninh se gorngv mbuo zoux maa nyei mienh haih dorh fu'jueiv orqc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv naaiv maaih yietv maaih nyeic mbaih nyei, mv zeiz za'bouc aac. Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih jauv, mbuo nyei maengc, maa nyei maengc naaic, Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih weic tengx m'jangc dorn orqc. Ndaangc ninh maaih fu'jueiv, wuov nzunc hnoi naaic ninh zoux maa nyei mienh, ninh nyei gong yaac daaih tengx m'jangc dorn, tengx ninh nqox. Mv baac ninh gong wuov nzunc aengx maaih goux ninh fu'jueiv, dorh ninh fu'jueiv, njaaux ninh fu'jueiv. Weic naaiv da'yietv jiex nyungc gong naaic, oix zuqc hnamv ganh nyei nqox weic maiv bun orqc, maaih mienh haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Mbuo buatc orqc, dauh mienh naaic longx haic nyei auv mv baac mv hnamv ninh nqox naaic haih nyei. M'dauh mienh naaic longx haic nyei maa mv baac mv hnamv ninh nqox naaic haih nyei. Mv haih orqc. M'dauh mienh naaic longx haic, caux deic-bung mienh longx haic, mv hnamv ninh nqox naaic haih nyei. Mbuo zoux sieqv dorn orqc, jienv jiex nyei gong hnamv mbuo nqox. Da'nyeic nyungc orqc, hnamv ganh nyei fu'jueiv. Orqc, naaiv mbuo gorngv orqc, heuc zoux maa mienh hnamv fu'jueiv naaic mv zuqc saah? Corc mv zuqc nor, Tin-Hungh nyei waac fungc haih fiev cuotv naaiv daaih. Heuc mbuo hnamv ganh nyei nqox, hnamv ganh nyei fu'jueiv. Maaih camv yaac zoux maa mienh wuov gengh hnamv gorngv ninh mbuo fu'jueiv, siev ninh mbuo maengc weic fu'jueiv. Mv baac yie hiuv duqv gorngv maaih maa maiv hnamv ninh mbuo fu'jueiv. Maaih maa ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo fu'jueiv naaic nyauv ninh mbuo, zorv ninh mbuo, ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo fu'jueiv mingh zoux ziex nyungc nyei, mv dorh ninh mbuo fu'jueiv, mv njaaux ninh mbuo fu'jueiv, mv cau fiem taux ninh fu'jueiv, mv gunv taux ninh fu'jueiv. Maaih nyungc maa nyei, yie sienx gorngv yie mv zuqc gorngv, mouz laanh mienh duqv buatc jiex nyei. Da'faam nyungc orqc, zoux sieqv dorn mienh haih gunv duqv ganh. Mbuo hnamv mbuo nqox, hnamv mbuo fu'jueiv liuz, mbuo zuqc gunv duqv mbuo ganh. Naaiv zien gorqv mbuo mv haih benx kuv nyei maa, kuv nyei auv, kuv nyei m'sieqv dorn se gorngv mbuo mv haih gunv duqv mbuo ganh. Naaiv zien gorqv nyei gunv duqv ganh. Naaiv yietc nyungc benx zien gorqv hnangv nor gunv duqv ganh oc. Mbuo haiz jiex maaih ziex dauh mienh cong-mengh waac ninh gorngv, longx nyei m'sieqv dorn, maaih cong-mengh m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh. Waaic m'sieqv dorn baaic oc, nor ninh mbuo caeqv nor, weic zuqc mv haih gunv oc. Maaih camv nyei zoux sieqv dorn mienh mv haih gunv duqv ninh mbuo ganh liuz, ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo baamz zuiz, baaic ninh mbuo hmuangv doic, baaic ninh mbuo jaa-dingh, baaic ninh mbuo jaa-dorngx. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux da'feix nyungc haih zoux cing-nzengc. Gunv duqv ganh nyei mienh weic zuqc ninh maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Zoux cing-nzengc mv zeiz gorngv ninh mbuo mv maaih zuiz oc. Zoux cing-nzengc naaic se ninh mbuo maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, ninh mbuo zoux cing-nzengc. Ninh mbuo simv nqoi, leih nqoi orqv nyei jauv, simv nqoi zuiz. Ninh mbuo zoux zuiz zoqc jienv mingh nyei ninh mbuo maengc, zoux horpc nyei mingh camv jienv faaux yiem ninh mbuo maengc. Da'hmz nyungc ninh mbuo horpc zuqc zoux oc, zaangv longx jaa-dingh. Naaiv mbuo buatc, mbuo buatc jiex nyei oc, yiem mbuo laangz aac zeiz, yiem mbuo deic-bung aac zeiz, yiem mbuo lungh ndiev aac zeiz, mv maaih auv nyei mienh maaih fu'jueiv hnangv mbuo buatc oc. Ninh mbuo jaa-dingh hnangv nor oc. Buatc lorh lorz nyei. Auv naaic mv gunv longx longx, mbuo buatc ninh nyei gong yietc nyungc zaangv longx jaa-dingh. Mbuo buatc dauh mienh aah, maaih dauh auv nor mv gunv hnangv nor, mv baac buatc jaa-dingh buatc haaix jangx wuonv deix nyei. Ninh auv nzuonx seix fai oc, fai maaih diuh nyungc cuotv daaih fai oc, buatc haaix nyungc buatc baaic nzengc. Zuqc mbuo zoux nyei gong oc, gengh jienv haic zaangv longx jaa-dingh. Da'luoqc nyungc oc, zoux longx bun mienh. Mv daaih gorngv zoux longx bun meih nyei nqox, zoux longx bun meih hmuangv doic, hnamv nqox hnamv fu'jueiv, zoux cing-nzengc nyei jauv, gunv duqv ganh, zaangv longx jaa-dingh, mv baac meih yaac zuqc zoux longx bun mienh. Da'cietv nyungc oc, mbuoqc ganh nyei nqox. Mbuo buatc nyei oc, naaiv naaic yietc nyungc aqc nyei. Ih jaax hnoi oc, camv nyei ninh mbuo mv oix muangx taux naaiv, weic zuqc ninh mbuo ei baamh gen nyei jauv oc. Se gorngv nqox maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei mienh, nqox maaih hnyouv hnamv auv nyei mienh, hungh hec nyei bun auv mbuoqc. Mv gunv meih maaih haaix nyungc nqox baac meih ginv longc dauh nqox oc. Tin-Hungh paaiv meih nyei waac gorngv meih oix zuqc mbuoqc meih nyei nqox. Weic naaiv yie loc gorngv mbuox nyei sieqv oc, yie maaih i dauh sieqv hnangv, yie gorngv mbuox ninh mbuo, mv gunv gorngv haaix dauh mbuo ginv longc aqv baac, yietc nyungc naaic yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc mbuoqc ninh. Se gorngv ninh gorngv nyei waac ei jienv Ging-Sou nyei, mbuo zuqc mbuoqc ninh. Hnangv nor nor mbuo zuqc ginv longx nyei nqox longc weic zuqc m'dauh nqox naaic zuqc hnamv Tin-Hungh, hnamv mbuo nyei, mbuo se haih mbuoqc. Mv zeiz naaiv heuc mbuoqc maaih sic daaih, yie caux nyei nqox maaih sic, maaih sic meih ginv mbuoqc ninh. Naaiv hungh hec nyei bun mbuo fai oc? Weic naaiv mv zeiz hungh hec nyei. Jienv gorngv bun mbuo, Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei njaaux taux mbuo hnangv nor. Mv baac nqa'haav laai nyei gorngv taux maa nyei en-zingh. Gorngv taux maa nyei en-zingh. Gorngv taux maa nyei en-zingh, tongx nimc maa fai taaih maa benx yietc nyungc dongh fu'jueiv oix zuqc zoux nyei. Yie ganh oc, yie mv haih gorngv mbuox mbuo gorngv yie zoux duqv toux. Yie ganh leih go gorngv mv fungc aqv. Se gorngv meih naaic nyei maa nor oc, mv hiuv duqv ninh hnangv naaiv gorngv. Mbuo hiuv duqv nyei maa nyei mienh nor mbuo zuqc naaic ga'hnangv. Mv baac yie ganh nyei maengc hiuv duqv gorngv yie leih go haic. Mv zeiz gorngv yie dorh naaiv daaih njaaux liuz nor, yie zoux duqv toux yie daaih njaaux, mv zeiz. Mv baac naaiv se hnangv yie tiux nyei dorngx nor, yie oix hungx jienv wuov ndaangc mingh, oix zoux jienv mingh, bun haih zoux duqv horpc. Yietc nyungc dongh mbuo fu'jueiv zuqc zoux nyei weic haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo haih winh domh mienh en-zingh. Tin-Hungh heuc fu'jueiv mienh tongx nimc diex maac. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc, yiem E^fe^so Sou yaac gorngv jienv mengh nyei. Mv diuh lingc naaiv mv zeiz gorngv taux domh mienh puix duqv mbuo ceng oc, heuc mbuo zoux fu'jueiv mienh zuqc tongx nimc diex maac. Mv zeiz gorngv domh mienh naaic ninh puix duqv mbuo tongx nimc, puix duqv mbuo taaih. Se gorngv domh mienh zoux sic puix duqv mbuo tongx nimc, puix duqv mbuo taaih, gauh hungh hec bun mbuo zoux fu'jueiv mienh tongx nimc. Maiv gunv domh mienh se zoux haaix nyungc mienh, zoux haaix nzangh mienh, zoux haaix setv mienh, haaix nyungc mienh, ninh mbuo yungz meih daaih, zoux maa nyei mienh yungz meih daaih, dorh meih hlo daaih, naaiv se gaux bun meih tongx nimc ninh mbuo. Naaiv mv zeiz maaih gorngv oc, mv zeiz maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo gorngv nyei oc. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv nyei dorngc nyei, mv zeiz gorngv nyungc-nyungc ninh mbuo gorngv meih zuqc ei jienv zoux, mv zeiz. Mv baac tongx nimc naaic maaih eix leiz gorngv bun ninh mbuo gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux nyei, zoqc zoqc meih muangx ninh mbuo gorngv nyei. Se gorngv ninh mbuo gorngv zuqc nyei, meih ei jienv zoux nyei. Mv zuqc nyei, meih lorz qangx daaih kuinx ninh mbuo. Zoux domh mienh nyei mienh, mbuo yaac zuqc bun mbuo fu'jueiv kuinx mbuo fih hnangv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo zoux domh mienh mbuo hiuv duqv nzengc, mv zeiz. Maaih camv gorngv mbuo mv hiuv, ih jaax lunx nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo mingh duqv hoqc ziex norm dorngx, duqv hoqc ziex nyungc ninh mbuo hiuv duqv nyei. Maiv nor hiuv duqv naaiv weic zuqc yie hiuv duqv nyei fu'jueiv naaic hnangv nor. Maaih ziex nyungc zinh ndaangc yie dongh ninh mbuo norm hnyangx-jeiv, yie zungv mv haih hiuv duqv ndongc ninh mbuo naaic hiuv. Mv baac maaih ziex nyungc ninh mbuo hiuv nyei gorngv mbuox mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo haih mv oix muangx ninh mbuo. Mv baac zien mbuo horpc zuqc muangx nyei, weic zuqc nyungc baav naaic ninh mbuo gorngv lunx nyei, mv baac ninh mbuo duqv hoqc ziex nyungc nyei, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Nyungc baav zungv gauh hiuv duqv mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Mbuo hnangv haaix nor haih zoux fai ziangh bun cing gorngv mbuo zieqv duqv maa nyei en zingx oc? Da'yietv nyungc oc, mbuo hnamv mbuo nyei maa. Naaiv mbuo buatc taux hnamv mbuo nyei maa oc, hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo zuiz-mienh nor. Lomaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc, Tin-Hungh hnamv mbuo zuiz-mienh, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc. Maaih eix leiz gorngv mbuo hnamv mbuo nyei domh mienh, mv gunv gorngv mbuo nyei maa mv dunh yunh, mbuo yaac hnamv mbuo nyei maa. Corc mbuo mangc taux, o, nyei maa longx nzengc, nyei maa haaix nyungc zoux duqv horpc yie nyei hnyouv nyei. Maaih ziex dauh mienh oc, yiem ninh mbuo maengc naaic, lauh haic, ziex hnyangx oc, weic zuqc ninh mbuo maa zoux nyungc daaih dorngc ninh mbuo fai zoux nyungc mv horpc ninh mbuo hnyouv daaih, ninh mbuo mv maaih caux ninh mbuo maa maaih jiu tong. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih hnangv nor. Naaiv mbuo buatc oc, hnamv mbuo nyei maa hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Mbuo nyei maa naaic mv dunh yunh. Mbuo zoux fu'jueiv gauh fatv mv dunh yunh. Mv baac mbuo zuqc hnamv mbuo nyei maa weic zuqc ninh zoux mbuo nyei maa. Lungh ndiev mienh camv gorqv, mv baac Tin-Hungh ginv m'dauh sieqv dorn zoux meih nyei maa. Meih zuqc hiuv duqv gorngv meih maa nyei jaax-zinh. Naaiv gengh jienv gorngv da'nyeic nyungc oix zuqc korv-lienh mbuo nyei maa. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maa naaic mv dunh yunh. Yaac hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux fu'jueiv yaac gauh fatv mv dunh yunh lorqc. Mv baac maaih ziex nyungc oc, maaih camv nyei, lengc jeiv oc, ninh mbuo gox daaih. Maaih camv nyei ninh mbuo lunx wuov baan mienh, fu'jueiv ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv taux korv-lienh ninh mbuo domh mienh. Lengc jeiv yiem mbuo nyei deic-bung. Yiem mbuo deic-bung oc, ninh mbuo mv hiuv duqv, weic zuqc gorqv-mienh mingh gorqv-mienh nyei yietc dauh yietc bung nyei jauv mingh, ninh mbuo mv hiuv duqv korv-lienh. Ziex laaic lauh zungv cau fiem taux ninh mbuo domh mienh. Yiem mbuo nyei deic-bung hungh hec gormx fungc aqv. Oix cau fiem taux domh mienh, zatv dangh ga'naaiv hnangv, yaac taux mi'aqv. Mv baac mbuo zungv longc buoz zatv mbuo zungv mv korv-lienh cau fiem taux naaic, mv zoux taux naaic. Mbuo mingh zoux mbuo nyei, ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei, mbuo zungv mv hiuv duqv taux. Mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv bun taux mbuo nyei maa. Mbuo hnangv nor zieqv duqv maa nyei en zingv oc, zoux hnyouv ndaauv bun taux mbuo nyei maa hnangv ninh mbuo zanc-zanc zoux hnyouv ndaauv bun taux mbuo nor. Yie hiuv duqv gorngv mv maaih haaix dauh zoux fu'jueiv mienh, ninh mbuo gorngv nyei hnyouv ndaauv gorngv bun nyei maa, nyei maa hnyouv nangv gorngv bun yie, zoqc nyei maaih maa hnangv nor. Camv nyei naaic maa hnyouv ndaauv gorngv bun mbuo, mbuo nyei hnyouv nangv gorngv bun mbuo nyei maa hnangv. Mv daan naaic oc, mbuo zuqc jangx taux longx nyei sic dongh mbuo maa zoux jiex nyei. Mbuo yaac zuqc guangc dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei sic. Naaiv gengh jienv gorngv nyei, mbuo zieqv duqv ninh mbuo en zingh nyei mienh naaic, mbuo jangx taux ninh mbuo zoux longx nyei sic, mv duqv la'kuqv ninh mbuo zoux longx nyei sic, nzamc bun ninh mbuo muangx, nzamc bun mbuo, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo laengz zingh dongh ninh mbuo zoux jiex daaih nyei. Mv baac mbuo yaac zuqc la'kuqv dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei sic, weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv mbuo mv dunh yunh oc, maaih camv nyei mbuo zoux dorngc nyei. Zoux domh mienh nyei mienh mbuo yaac zoux dorngc nyei. Zorqv mbuo dorngc nyei, mbuo yaac horpc zuqc haih nyiemc, haih tov, haih nyiemc mbuo zoux dorngc nyei zuiz nyei, haih tov mienh guangc mbuo zuiz nyei. Zoux domh mienh mienh aqc jiex nyungc hnangv, zoux die mienh aqc jiex nyungc naaic, tov mbuo nyei fu'jueiv guangc mbuo nyei zuiz oc. Zorqv mbuo zoux dorngc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo gorngv, O, mbuo hiuv duqv mbuo dorngc, Ging-Sou nyei waac nuqv taux gorngv mbuo dorngc mi'aqv. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo ngaengc jienv dongh Singx Lingh mbuox ninh mbuo zoux nyei sic. Yie zoux domh mienh mienh yie fu-goiv tov nyei fu'jueiv oc, zoux bun ninh mbuo fu'jueiv gauh hnyouv mun, weic zuqc ninh mbuo fu'jueiv zieqv duqv domh mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc nyei. Mbuo naaic gaax ganh oc, yie nyei diex maac buatc cing gorngv yie zoux nyei, yie ziangh nyei naaic tongx nimc ninh mbuo nyei fai? Naaiv naaic gaax zorqv mbuo maaih domh mienh wuov deix mienh oc, mbuo naaic gaax mbuo domh mienh, Diex maah, yie zoux sic bun cing gorngv yie tongx nimc mbuo nyei fai? Maaih domh mienh mienh naaic mbuo hnangv nor naaic duqv nyei. Se gorngv oc, naaiv jienv gorngv yietc nyungc bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo nyei domh mienh nzuonx seix mi'aqv, mbuo ndongc haaix oix tongx nimc mbuo mv haih oc. Mv baac mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc daaih bun cing gorngv mbuo tongx nimc nyei. Hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei maengc daaih gorngv mbuo tongx nimc domh mienh? Mbuo ziangh mbuo nyei maengc daaih bun mienh mangc gorngv naaic haaix dauh haaix dauh nyei fu'jueiv aqv. Ninh mbuo ziangh hnangv nor, ziangh kuv nyei maengc, ziangh longx nyei maengc, benx taaih nyei maengc. Liuz ninh mbuo haih taaih mbuo domh mienh, ninh mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Yie naaic gaax mbuo zoux maa nyei mienh oc, mbuo oix hnangv nor mienh, oix mienh hnangv nor jangx taux mbuo nyei maengc? Mbuo oix hnangv nor mienh jangx taux mbuo nyei maengc? Mbuo oix liouh haaix nyungc nzipc liouh bun mbuo nyei fu'jueiv jangx taux mbuo nyei maengc? Mbuo benx longx nyei maa, orqv nyei maa fai? Naaic mbuo haih ginv ziangh ginv zoux nyei, longx fai orqv, hnyouv jangv fai hnyouv hepc, hnamv fai mv hnamv. Mbuo hnamv mbuo ganh nza'hmien buonc fai hnamv hmuangv doic nza'hmien buonc? Mbuo hnyouv jangv nyei mienh fai mbuo gatc nyei mienh? Mbuo longx fai orqv nyei? Nyei maa mbuo mv zuqc njaaux taux yie mbuo gorngv mbuo maaih ga'naaiv naaic mbuo bun longx nyei mienh. Mbuo bun longx nyei ga'naaiv mienh. Nyei maa mbuo mv zuqc gorngv taux naaic mbuox yie. Yie faix nyei, yie caux nyei maa mbuo yiem yie buatc nyei. Faix nyei ziangh hoc ninh mbuo jiemc nyei mingh wuov lomc gaeqv mbiaec fai ni? Gaeqv mbiaec daaih orqc, mbiaec longx nyei mbiaec buatc ninh mbuo ginv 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 cuotv daaih. Laaic duqv ginv cuotv daaih mbuo ganh longc mv zeiz, ginv cuotv daaih dorh mingh bun laangz zong mienh, bun muoz-doic, liouh jienv gox deix, liouh jienv ndaauv deix deix mbuo ganh nyanc. Ninh mbuo zoux orv orqc, daix dungz fai ni? Deic-bung mienh orqc, buatc bun deix mbungv mienh fai? Mv baac nyei maa mbuo buatc gaatv orv daaih ndunh yietc ndunh orv nziu longx nyei, laaic duqv liouh jienv ninh mbuo ganh longc mv zeiz, dorh mingh bun mienh. Ninh mbuo mv zuqc gorngv mbuox yie orqc, yie m'zing mangc taux buatc taux ninh mbuo zoux nyei sic, njaaux taux gorngv mbuo zuqc zoux hnyouv jangv nyei, oix zuqc hnamv taux mienh nza'hmien buonc, mv dungx hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Hnangv nor, yie daaih yietc nyungc orqc, kuinx taux yie zoux douc douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv dungx hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc, hnamv taux zuangx mienh, hnamv taux hnangv nor mbuox mienh mingh tin-dorngh. Mv zeiz gorngv meih ganh mingh tin-dorngh longx aqv, meih ganh duqv mingh gaux aqv, meih ganh mingh duqv aqv. Mv baac mbuox zuangx mienh haih sienx kaux Yesu Giduc, mbuox ninh mbuo haih caux jienv mbuo mingh tin-dorngh. Faix nyei, nyei maa mbuo zoux nyei sic hnangv nor njaaux taux yie. Naaiv yaac fih hnangv nyei orqc. Mv daaih gorngv hnangv, mv zuqc njaaux taux gorngv nyei domh mienh mv zuqc njaaux gorngv mv dungx njapv oc. Meih mv zuqc hnangv nor. Zien nyei orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv lorqc, nyungc baav mbuo zuqc faix fim nyei longc nyei. Mv baac maaih deix ninh mbuo gatc gorx yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo buatc taux hnangv nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo haaix jangx siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv tin-dorngh. Mv baac yie buatc yietc nyungc nyei maa mbuo orqc, mv daaih gorngv ninh mbuo yiem zinh ndaangc jiemc nyei ziangh hoc, taux ih zanc yaac fih hnangv nyei, buatc ninh mbuo maengc gengh hnyouv jangv hnyouv ndaauv. Zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc naaic kaeqv mienh zanc-zanc daaih yie mbuo nyei biauv. Mv daan hnangv orqc, buatc ninh mbuo maaih nyei, yie hiuv duqv nyei orqc, ninh mbuo mv maaih zinh nyaanh longc. Mv baac buatc wuov ndau qiemx zuqc Tin-Hungh nyei gong nor, buatc ninh mbuo benx dongh da'yietv jiex wuov deix oix tengx. Yie hiuv duqv ninh mbuo mv maaih zinh nyaanh nyei, ninh mbuo mv maaih siou nyei, mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo siou jaaix yiem wuov tin-dorngh. Yaac buatc ninh mbuo maaih longc nyei hnangv nor zoux mv baac naaic ninh mbuo mv zuqc njaaux taux nyei. Deix jauv naaic yie ganh nyei m'zing mangc buatc taux. Meih mbuo hnamv taux, yie gorngv mbuo hnamv taux mbuo maa nyei mienh. Mbuo hnamv taux mbuo maa nyei mienh, mbuo jangx taux haaix nyungc? Sorng mbuo ziangh jienv maaih maa ziangh jienv nyei mienh orqc, mbuo hnamv taux meih maa mbuo jangx taux haaix nyungc? Meih maa nzuonx seix mienh, mbuo hnamv taux meih maa mbuo jangx taux haaix nyungc? Yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih deix jangx duqv hnangv yie gorngv nor, jangx duqv dongh meih maa hnangv nor njaaux mbuo nyei fai? Jangx duqv meih maa hnangv nor longc ziangh hoc caux mbuo nyei fai? Jangx duqv meih maa longc ziangh hoc lengc jeiv njaaux mbuo zoux nyungc daaih mbuo ih zanc corc zoux jienv mingh nyei fai? Dongh haaix nyungc meih maa njaaux mbuo daaih mbuo zoux, mbuo corc aengx njaaux jienv mienh zoux. Ih zanc orqc, mbuo ganh zoux maa nyei mienh, mbuo yaac oix hnangv nor zoux. Mbuo oix maaih nzipc liouh nyei. Mbuo nyei maengc mbuo mv lauh oix jiex orqc, mv baac mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv ninh mbuo zuotc jienv nyei mingh ziex doic. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo laanh laanh mienh maaih maa. Mbuo corc maaih maa ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc zorqv ziangh hoc daaih gorngv laengz zingh ninh mbuo. Yie ganh zoux da'yietv jiex dauh gorngv mbuox mbuo, yie mv gorngv gaux yietc dangh. Yie mv daaih gorngv maaih maa, maaih auv zoux nyei fu'jueiv nyei maa, maaih nyei auv nyei maa mbuo. Mv baac yie gengh mv longc ziangh hoc camv yaac aqc gorngv laengz zingh. Laengz zingh nyei maa dorh yie hlo daaih. Laengz zingh nyei auv zoux maa dorh nyei fu'jueiv. Laengz zingh nyei auv nyei maa mbuo orqc, weic zuqc ninh mbuo dorh nyei auv hlo daaih. Yie mv laengz zingh gaux yaac aqc. Yie benx da'yietv dauh gorngv mbuox mbuo naaic. Mv baac mbuo corc maaih jienv nyei, mbuo jangx jienv naaic. Mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo laengz zingh mbuo maaih maa, mv baac mbuo yaac laengz zingh mbuo nqox nyei maa fih hnangv nyei. Se gorngv mv maaih mbuo nqox nyei maa, mbuo hnangv naaiv duqv dauh nqox longx. Lengc jeiv mbuo duqv longx nyei nqox mienh orqc. Maaih camv nyei ninh mbuo hnangv yie gorngv nor, zoux maa mienh, yie mv zeiz gorngv haaix nyungc ninh mbuo zoux oix zuqc nzengc mv zeiz lorqc. Yie sienx gorngv zoux maa mienh ninh mbuo zoux da'yietv jiex dauh laengz nyei. Maaih camv nyei ninh mbuo piatv nyei. Mv baac mbuo mv duqv ba'laqc mangc dongh ninh mbuo zoux piatv nyei sic. Se gorngv mbuo zanc-zanc mangc mbuo ganh zoux piatv sic gengh camv gorx, mbuo maengc naaic mbuo mangc taux mienh zoux nyei hnangv, mbuo mv mangc taux mbuo ganh zoux nyei. Zoux maa nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo mangc taux ninh mbuo zoux longx nyei sic, maa zoux longx sic ziex baeqv gouv. Zoux waaic nyei sic, zoux piatv nyei sic deix baav maaih ziepc gouv, mv baac zoux fu'jueiv mienh camv nyei, ninh mbuo kungx mangc taux maa zoux piatv nyei sic. Mv horpc zuqc hnangv nor. Mbuo horpc zuqc mangc ninh mbuo zoux kuv sic, taaih dongh ninh mbuo zoux longx nyei sic, taaih dongh ninh mbuo dorh mbuo hlo daaih. Mv gunv ninh mbuo hoqc hiuv duqv ndongc haaix, mv gunv ninh mbuo maaih buonv-zeic ndongc haaix, zoqc zoqc ninh mbuo haih dorh meih hlo daaih, naaic ninh mbuo gengh maaih buonv-zeic nyei. Ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc siev. Maaih ziex nzunc hnangv yie gorngv nor, yie nyei maa yie gorngv, ninh gorngv, zinh ndaangc yie mbuo deic-bung mv maaih biauv nyanc, duqv norm ma'oix daaih, ngorc gorx oix nyanc ma'oix gorx mv fungc aqv. Mv baac siev mv duqv nyanc, oix bun ninh nyei dorn nyanc weic zuqc duqv dauh dauh dorn daaih ninh a'hneiv haic. Dapv jienv ninh nyei lui nyei la'weih, dongh zinh ndaangc loz-hnoi mienh nyei lui la'weih wuov, dapv jienv naaic, ziangh hnoi zoux gong, mingh mingh daaih daaih la'weih njangx mingh njangx daaih, zoux gorx ma'oix zungv jiex nzengc. Nzuonx daaih dorh mingh bun ninh dorn, bun yie nyanc. Yie ngaatc aav mv oix nyanc, zoi guangc ga'ndiev ndau mingh. Ninh ziouc ngorc gorx, ziangh hnoi yie oix nyanc gorx, zungv siev mv duqv nyanc, duqv norm ma'oix dorh jienv nzuonx daaih bun yie dorn nyanc, ninh mv oix nyanc, zoi njiec ga'ndiev ndau mingh. Ninh corc aengx mingh nzaaux daaih nyanc wuov nyungc eix leiz. Bun mbuo mangc taux maa nyei hnamv, maa nyei en-zingh. Maaih maa nyei mienh maiv gunv yiem go fai yiem fatv, yie tov mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, mv zeiz gorngv yietc hnyangx yietc nzunc heuc mingh caux meih maa mbuo gorngv. Mv baac longc ziangh hoc camv nyei zanc-zanc, se gorngv ih hnoi benx meih nqa'haav laai hnoi, meih fungc mv oix caux meih maa gorngv waac. Yie hiuv duqv loz-hnoi mienh ninh mbuo gorngv joux waac, ninh gorngv, maaih fiem yaac mv nziex louc dauh winx, mouz fiem yaac mv nziex doix muonh zinh. Gox baan ninh hnangv nor gorngv, maaih hnyouv nor mv gunv ndongc haaix go yaac haih mingh nyei lorqc. Mv maaih hnyouv nor juangc norm laangz nyei mienh, juangc norm gaengh mbaeqv, juangc norm gaengh ndaangc nyei mienh zungv mingh ciepv. Mbuo zoux fu'jueiv mienh, mbuo oix tongx nimc diex maac. Mbuo haih tongx nimc ninh mbuo, mbuo mv mingh ciepv, mv mingh mangc orqc, mv mingh goux. Gorngv taux naaiv orqc, mv douc caamx orqc, yie haiz mv jiex eix haic. Maaih wuon-baengc daaih orqc, nyei domh mienh oix zuqc yiem jienv biauv hnangv. M'daaih mbuo maaih ziex dauh nor, liuz mingh taux biauv zungv haih bieqc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei bun deix qangx daaih orqc, weic zuqc maaih wuon-baengc daaih bun deix qangx zoux dorn nyei mienh haih mingh wuov ndau poux maaiz deix hnaangx, maaiz deix lai, maaiz deix orv daaih haih zoqc zoqc haih winh deix ninh mbuo en-zingh. Se gorngv mv maaih baengc hnangv nor, ninh mbuo ganh mingh maaiz, yie zungv duqv qangx. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh nyei orqc, maaih wuon-baengc hnangv nor, gox nyei mienh mv haih cuotv liuz, bun yie zoux fu'jueiv mienh corc haih maaih qangx tengx deix ninh mbuo. Naaiv gengh benx a'hneiv nyei bun yie. Ziex nzunc nyei die nyei maa mbuo laaic duqv gorngv, mv oix nyauv meih, mv oix zorqv meih. Zien-zien nor bun taux nyei hnyouv naaic mv zeiz nyauv zorqv, bun yie a'hneiv gorx, bun yie maaih qangx hnangv nor zoux deix weic ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo gox jienv mingh orqc, yie mv maaih qangx. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc loz-hnoi deic-bung nor, yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo haih mingh wuov ndeic, zoux ndeic daaih yietc hnyangx zuangx duqv mbiauh daaih. Mbuo mborqv mbiauh daaih, mbuo dorh mingh bun ninh mbuo nyanc, mv zeiz. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo haih maaiz deix bun ninh mbuo. Hnangv zinh ndaangc nor mbuo yungz dungz daaih, dungz hlo daaih, yietc hnyangx mbuo daix deix dungz daaih mingh bun ninh mbuo nyanc fai? Mv hnangv nor. Mv baac mbuo haih mingh ndau poux maaiz deix orv daaih bun ninh mbuo. Yaac daaih fih hnangv deix nyei. Mv gunv gorngv zeiz nyei, mv zeiz gorngv mbuo ganh nyei qaqv yungz daaih, mbuo qaqv zoux daaih, mv baac mbuo nyei qaqv mingh, mbuo maaic mbuo nyei qaqv weic zoux gong bietv duqv deix zinh nyaanh daaih haih hnangv nor tengx mbuo domh mienh. Bun yie naaic gengh mv zeiz benx gorngv aqc nyei fai gorngv benx nyauv yie nyei. Yie gorngv mbuox nyei maa nyei die mbuo naaic nyei. Naaiv gengh jienv nyei bun taux ih hnoi mbuo maaih domh mienh nyei mienh orqc, yie oix kuinx mbuo mv duqv piatv ziangh hoc, mv duqv piatv qangx. Se gorngv mbuo weic zuqc wuon-baengc mbuo mv haih mingh taux biauv yaac mv benx nyungc. Mv baac zorqv ziangh hoc daaih heuc caux ninh mbuo gorngv waac. Wuon-baengc jiex liuz maaih qangx mingh mangc ninh mbuo. Mv haih hnoi-hnoi mingh, mv baac zoqc zoqc yietc norm buoqc zaangc mingh nzunc fai? Mv haih yietc norm buoqc zaangc mingh, mv baac zoqc zoqc yietc hnoi fai i ziex hnoi heuc nzunc naaic gaax ninh mbuo mv zuqc gorngv camv orqc, naaic gaax, Maa, mbuo longx nyei fai? Die, mbuo longx nyei fai? Gauh jaaix jiex weic zuqc zoux domh mienh nyei mienh hiuv duqv gorngv naaic nyei fu'jueiv cau fiem taux yie nyei. Naaic hnangv nor nyei, zoux domh mienh mienh naaic ninh mbuo gox yiem naaiv deic-bung nor, domh mienh ganh maaih nyanc, domh mienh ganh maaih hopv, ninh mbuo mv qiemx zuqc mbuo tengx haaix nyungc ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zoux fu'jueiv mienh yiem mbuo nyei deic-bung lengc jeiv Meiv Guoqv deic-bung naaic, mbuo longc deix ziangh hoc caux ninh mbuo gorngv waac, bun deix mbuo ziangh hoc ninh mbuo gengh jaaix gorx bun ninh mbuo. Yie mv oix ziangh feix duqv orqc. Yie oix gorngv feix duqv yie longc deix ziangh hoc caux nyei maa gorngv waac, feix duqv yie longc ziangh hoc caux nyei die gorngv waac, yie mv oix hnangv nor orqc. Ih zanc yie maaih jienv domh mienh coc yie longc ziouc caux ninh mbuo gorngv waac. Yie nyei maengc nor zoqc nyei orqc. Zoqc nyei dongh yie piatv mv naaic gaax nyei maa yietc hnoi naaic, meih longx nyei fai? Fai heuc mingh caux ninh gorngv waac. Yie mv zeiz zanc-zanc maaih qangx mingh mangc ninh mbuo. Mv baac zoqc nyei yie piatv orqc, yie mv heuc ninh mbuo. Yaac fih hnangv nyei yiem nyei maengc orqc, zeiz nyei, mv zeiz nyei domh mienh mv baac nyei auv domh mienh, zoqc-zoqc yie oix longc qangx yietc norm buoqc zaangc heuc nzunc nyei die mbuo orqc, fai mbuo mienh waac ong-daa orqc, heuc nzunc ninh mbuo, maa-diev mbuo orqc, naaic gaax ninh mbuo longx nyei fai? Naaic hnangv nor hnangv, mv maaih haaix nyungc mbuo zoux leih go daaih naaic. Mv baac zoqc-zoqc naaic gaax ninh mbuo longx nyei hnangv nor gaux mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc hnangv nor bun cing, zoqc-zoqc bun cing gorngv mbuo cau fiem taux ninh mbuo nyei, mbuo jangx taux ninh mbuo nyei. Mv jangx taux nyei mienh ninh mv heuc taux, mbuo heuc taux naaic zoqc-zoqc mbuo jangx taux nyei. Naaiv yie oix gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih ziangh hoc, mbuo longc ziangh hoc bun jaaix jiex nyei. Mbuo zoux maa nyei mienh yaac fih hnangv nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih ziangh hoc zoux ziex nyungc nyei, mv baac longc ziangh hoc caux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo fu'jueiv corc faix nyei longc ziangh hoc dorh ninh mbuo jaaix jiex nyei gong. Mbuo mv maaih lui-houx bun ninh mbuo oc. Zinh ndaangc naaic nyei domh mienh yietc hnyangx duqv nzunc siang-lui-houx. Mv maaih haaix nyungc baac ninh mbuo bun ziangh hoc mbuo naaic jaaix jiex. Ninh mbuo caux mbuo, caux mbuo gorngv waac. Naaic jaaix jiex bun mbuo oc. Maa nyei maengc za'gengh mv zeiz hungh hec yiem ih jaax nyei lungh ndiev. Maaih siev nyei gengh mv zeiz zoqc. Yie hiuv duqv yiem dieh norm dorngx oc, zoux maa mienh zuqc siev jienv ninh mbuo hmuangv doic mingh maaic gong zoux ziex nyungc, hiuv duqv gengh kouv nyei. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, yie nyei maa corc ziangh jienv nyei, yaac juangc laangz mienh. Nyei maa naaic benx yietc nyungc dongh hnangv yie gorngv nor benx ceix hmuangv doic, zanc-zanc daux gaux weic hmuangv doic nyei mienh. Hnangv mbuo mienh gorngv, se gorngv yie haih ginv nzunc zoux nyei maa nyei mienh nor, yie daaih ginv nyei maa zoux nyei maa oc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv duqv haaix dauh qiemx zuqc zoux nyei maa nyei. Mv daan gorngv nyei maa ninh hnyouv, maaih hnyouv ziangh weic Tin-Hungh. Mv baac ninh yaac ziangh weic Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Hnangv yie gorngv nor, nyei maa ninh mv zeiz dunh yunh nyei mienh. Ninh zoux da'yietv jiex dauh ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo haaix dauh haiz jiex nyei oc, yie zoux zuiz-mienh hnangv, haih yungz duqv gu'nguaaz daaih, yungz duqv dorn, yungz duqv sieqv daaih. Yie ganh mv haih njaaux ninh mbuo, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac ganh njaaux ninh mbuo. Zuiz-mienh mv gengh mv haih njaaux ninh mbuo ganh longx Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, laengz zingh Singx Lingh njaaux ninh mbuo. Ninh zoux da'yietv jiex dauh gorngv dorng zuangx gorngv ninh hnangv nor, ninh hiuv duqv naaic nyei. Mv baac nyei maa yie buatc ninh maaih sienx fim nyei. Ninh maaih sienx fim wuonv nyei, mv gunv ninh ganh nyei maengc maaih baengc nyei. Zanc-zanc maaih ziex nyungc baengc, mv baac Tin-Hungh longc mv deix baengc daaih sinx ninh nyei sienx fim, bun ninh sienx gauh wuonv, bun ninh buatc Tin-Hungh nyei, bun ninh gauh ngorc tin-dorngh nyei jauv, bun ninh gauh longc duqv maengc horpc yiem ninh nyei maengc, bun ninh gauh mv hanc baamh gen nyei jauv. Ninh buangh zuqc ziex nyungc naanc zingh kouv naanc aqv hnangv nor. Hnangv nor ninh zungv longx jienv, mv baac ninh corc cau fiem taux mienh, cau fiem taux jiu-baang mienh, cau fiem taux laangz zong mienh, corc tengx mienh daux gaux nyei maaih ziex nzunc. Ninh ganh nyei baengc zungv maaih jienv, mv baac ninh corc cau fiem taux mienh. Yie haiz taux ninh, hiuv duqv taux ninh. Naaiv gengh jienv nyei oc. Gengh laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv nyei Tin-Hungh, yie maaih maa hnangv nor, hnangv Cong-Mengh Sou nor. Nyei maa njaaux yie nor camv nyei lorqc. Jangx mv duqv camv hnangv. Mv baac maaih ziex nyungc ninh njaaux nyei. Maaih camv nyei yie a'hneiv ei jienv zoux nyei. Maaih camv oc, mbuo yaac piatv yiem mbuo nyei maengc. Gengh laengz zingh Tin-Hungh, yie jangx taux oc, Laa^mu^en nyei maa njaaux ninh. Njaaux ninh oc, ziex nyungc nyei, njaaux taux ninh gorngv longc nyei auv, njaaux taux ninh gorngv ninh caux nyei doic, zoux nyei sic, nyanc hopv nyei jauv, oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh laangz zong nyei mienh nyei jauv. Ninh maa njaaux taux deix. Nyei maa camv nyei ninh longc nzuih njaaux nyei, mv baac camv nyei ninh mv longc nzuih njaaux, mv baac ninh longc ninh maengc njaaux taux. M'sieqv dorn duqv longx jiex, buangv hnyouv jiex se zoux m'sieqv dorn. Yie hiuv duqv gorngv oc, mbuo zoux sieqv dorn mienh, yie mv zeiz sieqv dorn lorqc, mv baac yie zaah mangc taux sieqv dorn naaic duqv buangv hnyouv jiex nor, dongh ninh mbuo aav lamh dorng jaa. O, yie mienh gorngv ziangh yie mienh loh, ninh mbuo a'hneiv gorngv fungc aqv. Maaih haaix dauh duqv mienh gorngv ziangh maaih maiv a'hneiv oc, dongh meih ganh ginv oix longc nyei mienh. Haaix dauh a'hneiv gorx duqv oix zoux auv aqv, ninh mbuo gengh a'hneiv gorx. Liuz mv lauh ninh mbuo maaih jienv gu'nguaaz oc, ninh mbuo gengh a'hneiv gorx duqv zoux maa. Mingh taux dauh buatc njiec jienv ninh mbuo a'hneiv gorx ninh mbuo duqv zoux maa. Mv gaengh maaih, mv gaengh yungz duqv zungv ginv ziangx gu'nguaaz nyei mbuox, maaiz ziangx gu'nguaaz nyei lui-houx aqv. Weic zuqc ninh mbuo mangc mv duqv gorngv ninh mbuo oix zoux maa nyei mienh, ninh mbuo gengh a'hneiv gorx zoux maa. Hnangv nor yie naaic gaax, ih zanc mbuo zoux maa daaih lauh aqv. Mbuo maaih deix fu'jueiv hlo aqv. Maaih deix fu'jueiv zungv mingh dorng jaa mbuo zoux gux aqv. Mbuo corc a'hneiv mbuo zoux maa nyei fai? Mbuo buangv hnyouv buangv eix mbuo zoux maa hnangv daauh dangh mbuo duqv zoux maa nyei fai? Horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei. Laengz zingh mbuo zoux maa nyei mienh. Yie gorngv laengz zingh naaic mv gaux lorqc. Yie oix laengz zingh mbuo zoux maa nyei mienh. Yie dorh ziex nyungc daaih njaaux weic zuqc yie oix bun mbuo mangc taux mbuo maaih ziex dauh benx kuv maa nyei mienh. Mv baac yie oix dorh Tin-Hungh nyei waac daaih aengx kuinx mbuo gauh benx longx nyei maa, bun mbuo gauh maaih orn-lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh se gorngv oc, mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo aengx maaih maa aengx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh. Gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Zoux nqox nyei mienh oc, mbuo gorngv taux gorngv, mv gorngv taux nqox, zoux nqox nyei mienh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo nyei auv oc, zoux mbuo nyei fu'jueiv nyei maa. Hnangv yie gorngv nor, nzunc baav yie gorngv naaic daaih mv maaih jaax-zinh ndongc haaix camv lorqc. Bun taux nyei auv oc, mv hiuv duqv gorngv maaih jaax-zinh ndongc haaix. Yie yaac mv gorngv camv ndongc haaix oc. Mv baac yie dorng jaa ziangh hoc naaic, yietc nyungc yie mangc taux naaic, mv zeiz gorngv orv m'dauh auv naaic ninh hnangv nor hnangv nor hnangv nor yie daaih ginv. Zeiz lorqc, yie mangc taux Cong-Mengh Sou da'yietv zaang nyei. Mv baac yietc nyungc yie hnamv taux naaic, m'dauh auv naaic ninh zoux nyei fu'jueiv nyei maa. Hnangv nor nor ninh hnangv nor njaaux nyei fu'jueiv naaic jienv haic. Mbuo buatc caeqv jaa-dingh nyei maa, caeqv jaa-dingh nyei auv, caeqv jaa-dingh nyei maa naaic, ninh mbuo njaaux ninh mbuo fu'jueiv daaih doix-dekc ninh mbuo die. Mbuo buatc waaic nyei auv naaic hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux gorngv waaic nyei sic taux ninh mbuo nqox. Mbuo buatc hnangv nor, yie mv zuqc gorngv taux mbuo ganh buatc, maaih deix mbuo zungv hiuv duqv yie mbuo ganh hmuangv doic. Mv baac longx nyei auv, longx nyei maa naaic, njaaux ninh mbuo fu'jueiv muangx Tin-Hungh waac, njaaux ninh mbuo fu'jueiv muangx ninh die nyei waac, njaaux ninh fu'jueiv taaih zoux die nyei mienh. Yie gorngv camv gorqv mbuox yie ganh nyei auv. Mv daan gorngv yie a'hneiv duqv ninh longc zoux auv, mv baac hnangv yie aengx ginv nzunc orqc. Yie mv daan hnangv, yie zungv fiev benx nzung daaih. Se gorngv yie aengx ginv nzunc, yie corc ginv meih nduqc dauh hnangv. Mv baac maaih camv nyei aqc nyei nzunc baav zeiz lorqc, yie zoux nyei sic deix baav ninh mv mengh. Meih ginv yie nduqc dauh hnangv nor, nzunc baav meih zuqc qiex jiez yie. Buatc haaix jangx meih mv a'hneiv yie nor niaa. Maaih mienh naaic gaax yie, sienx jaav nyei mienh gorngv, naaic gaax yie, meih corc maaih zuiz nyei fai orqc? Yie oix naaic gaax ninh mbuo, meih qiex jiez meih auv jiex nyei fai orqc? Yie corc maaih zuiz nyei. Nzunc baav yie qiex jiez nyei auv nyei, nzunc baav yie zoux dorngc mienh nyei. Bun cing gorngv meih maaih zuiz mv baac laengz zingh Tin-Hungh orqc. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'betv yiemc ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh mv maaih zuiz, wuov dauh nduov ninh ganh hnangv zien lengx yiem ninh maengc. Mv baac haaix dauh nyiemc dongh ninh zoux nyei zuiz, laengz zingh Tin-Hungh orqc, ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, hnamv mbuo dauh Tin-Hungh, ninh guangc mbuo nyei zuiz fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo hnangv nor. Zoux maa nyei mienh, yie gorngv taux naaiv hnangv nor orqc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih qangx piatv yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh benx dongh Tin-Hungh bun mbuo da'nyeic nzunc qangx, bun mbuo haih yienc. Se gorngv mbuo zoux maa nyei ziangh hoc mbuo zungv mv haih zoux maa benx. Ih zanc mbuo zoux gux ziangh hoc zoux kuv gux bun mbuo nyei fu'jueiv fun. Hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv orqc, yie jangx zuqc nyei Ging-Sou zinh ndaangc yie jangx taux Cong-Mengh Sou 18 zaang 22 ninh gorngv, haaix dauh lorz duqv auv se duqv longx nyei fuqv yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo buatc taux mv baac haaix dauh duqv auv longx nyei benx maa bun taux mbuo nyei fu'jueiv gengh duqv fuqv longx haic. Ging-Sou ninh gorngv biauv caux zinh zoih se yiem die nzipc daaih, mv baac guai nyei auv naaic Tin-Hungh bun daaih. Mbuo benx guai nyei auv yiem Cong-Mengh Sou 19 zaang 14 yiemc, ceix mbuo nyei hmuangv doic, njaaux mbuo nyei hmuangv doic, tengx mbuo nyei nqox, taaih mbuo nyei nqox, weic mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh. Kuv maa se hnangv Laa^mu^en nyei maa nor. Doix-doic zoux maa nyei mienh maaih fiem-fingx fih hnangv nzengc. Mbuo mangc nor, doix-doic zoux kuv maa mienh maaih fiem-fingx fih hnangv nzengc, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, hnamv ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic, taaih ninh mbuo ganh nyei nqox, dorh ninh mbuo fu'jueiv, njaaux ninh mbuo fu'jueiv, dorh ninh mbuo nyei hmuangv doic gan longx Tin-Hungh. Naaiv Cong-Mengh Sou 31 zaang bun mbuo mangc taux naaiv mengh nyei. Maa nyei gong naaiv gengh maiv hnoi ziangx. Yie hiuv duqv naaic nyei orqc. Yie buatc nyei sieqv dorn zoux gong kouv gorqv, loz-hnoi zanc mingh zoux gong, ziangh hnoi zoux gong daaih nzuonx daaih liuc leiz hmuangv doic la'haaix maaih ziex nyungc. Yie mienh lueic mienh orqc, mv tengx ninh nyungc. Liuz buatc ninh gong gengh camv gorx. Mv baac yie nyei maengc nzunc baav yie hnamv taux se gorngv mv maaih nyei sieqv dorn nor, yie nyei maengc hnangv haaix nor, yie zungv hnamv zaaic. Mv haih haaix nor hnamv orqc, se gorngv mv maaih nyei auv yie haaix nor hnamv zaaic. Yie zungv mv haih hnamv mingh bung jauv nyei aqv. Naaiv mbuo buatc taux orqc, zien gorx mv baac yie hiuv duqv ninh zoux nyei, weic zuqc ninh hnamv Tin-Hungh, weic zuqc ninh zoux nyei weic ninh hmuangv doic. Mv daaih gorngv ceix orqc, tengx ninh nyei nqox, tengx ninh hmuangv doic, ceix ninh hmuangv doic. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en orqc, mv daan hnangv. Mbuo zoux fu'jueiv mienh, yie aengx gorngv nqa'haav laai nzunc mbuox mbuo, mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux mbuo nyei maengc, zoux nyei sic ziangh nyei maengc bun mbuo nyei domh mienh mv dungx nzauh. Ging-Sou ninh gorngv, Cong-Mengh Sou 17 zaang 25 gorngv, hngongx nyei dorn bun die zuqc nzauh, yaac bun ninh nyei maa hnyouv mun. Yie mangc naaiv yie gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv mbuo zoux nyei sic naaic bun jienv die nzauh, bun nyei maa hnyouv mun oc. Weic zuqc hnyouv nzauh dangh liuz ninh jangx, mbuo zoux jangc dorn nyei mienh naaic, o, ninh zoux mbuo nyei fu'jueiv zoux mv muangx waac, zoux nyei sic mbuo nzauh daaih lorqc, mv baac nzauh dangh liuz mbuo jiex mi'aqv oc. Mbuo mv hnamv taux mi'aqv. Mv hnangv mbuo nyei auv oc, mv hnangv zoux maa nyei mienh. Ninh mbuo gengh hnyouv mun gorx weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc m'dauh fu'jueiv naaic zinh ndaangc caux ninh mbuo juangc jienv sin, juangc jienv hnyouv oc, nduov haa nyieqc. Hnangv nor se zuqc duqv ninh mbuo ganh nyungc nyei zuqc mbuo. Oix zuqc ziangh ei jienv Ziouv nyei waac, lorz cong-mengh nyei jauv bun mbuo nyei diex maac maaih orn-lorqc. Zoux fu'jueiv mienh hnangv nor oc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo mienh mbuo mv nangc gorngv camv lorqc mbuox mbuo nyei diex maac. Lengc jeiv mbuox mbuo nyei maa mbuo hnamv ninh mbuo naaic mv gorngv camv. Mv baac mbuo maaih maa nyei ziangh jienv nyei ziangh hoc, yie oix kuinx mbuo, oix nunz mbuo oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, ninh zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Tin-Hungh hnamv ninh biux mengh. Mbuo hnamv mbuo nyei domh mienh, hnamv mbuo nyei maa biux mengh. Tin-Hungh hnamv ninh gorngv cuotv daaih, mbuo hnamv mbuo yaac gorngv cuotv daaih. Yie naaic gaax mbuo, nqa'haav laai jiex nzunc mbuo gorngv mbuox meih maa mbuo hnamv ninh mbuo, meih die meih hnamv ninh mbuo ziouc haaix? Zaah gaax mbuo nyei maengc oc. Mbuo mingh jiex mienh nzuonx seix dorngx nyei saah? Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh mingh jiex nyei. Mbuo yaac buatc jiex mienh bungx sing bungx qiex nyiemv nyei mienh nyei saah? Ninh mbuo feix duqv ninh mbuo gorngv dangh mbuox ninh die ninh maa mbuo, ninh mbuo hnamv ninh mbuo nor yaac piatv mi'aqv, mv duqv gorngv, nyiemv duqv kouv gorx. Nyiemv duqv kouv gorx, butv baengc ziex laaic lauh, ngaix jienv ziex laaic lauh, daic zungv gauh njien-youh deix mv baac ninh mbuo nyiemv se gorngv weic zuqc naaic, nyiemv weic zuqc ninh mbuo oix gorngv dangh deix waac mv baac ninh mbuo mv gorngv, ninh mbuo piatv mingh. Meih mbuo maaih jienv domh mienh nyei mienh, mv dungx ngaih, mv dungx piatv. Mbuox mbuo domh mienh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Laengz zingh mbuo zoux maa nyei mienh. Laengz zingh mbuo zoux maa hnyouv ndaauv. Laengz zingh mbuo zoux maa diev nyei. Laengz zingh mbuo zoux maa njaaux nyei. Laengz zingh mbuo zoux maa mbuo hnyouv korv-lienh. Laengz zingh mbuo zoux maa nyei mienh. Yiem naaiv deic-bung se ganh nyungc, yiem dieh norm deic-bung gengh ganh nyungc nyei. Bun yie mbuo zoux fu'jueiv mienh haih zieqv duqv gorngv oc, maa zoux nyei gong, die zoux nyei gong yaac fih hnangv nyei lorqc. Mv baac ih hnoi se benx maa nyei hnoi. Yie lengc jeiv gorngv taux maa hnangv. Dieh hnoi taux die nyei hnoi, yie se daaih gorngv taux die nyei ziangh hoc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou njaaux yie mbuo hnangv nor benx Ziouv nyei naamh nyouz. Laengz zingh Ziouv ceix daaih yiem naaiv baamh mienh benx hmuangv doic, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih lengc jeiv maaih hmuangv doic, mv daan hnangv yie mbuo maaih jiu-baang doic, mv baac bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih maa nyei mienh. Yie hiuv duqv gorngv maaih deix ninh mbuo ih hnoi benx ninh mbuo nyei kuonx naanc nzauh nyei hnoi. Maaih deix ninh mbuo mv haih maaih gu'nguaaz, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv orn jienv ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo haih hopv gu'nguaaz. Ninh mbuo mv haih maaih nyei, ninh mbuo ganh sin mv haih maaih fai ni, weic haaix diuc fai ni, yie mv hiuv duqv. Mv baac Ziouv ganh bun ninh mbuo bieqc hnyouv liuz, bun ninh mbuo haih hopv gu'nguaaz fai. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih guh hanh nyei gu'nguaaz camv, maaih gu'nguaaz dongh mv maaih domh mienh dorh nyei camv, qiemx zuqc mienh hopv, bun ninh mbuo hnyouv ndaauv haih hopv gu'nguaaz hnangv nor dorh. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo haiz Ziouv nyei doz ih hnoi nyei mienh, ninh mbuo nyei maa nzuonx seix mi'aqv. Maaih ziex nyungc ninh mbuo feix duqv, maaih ziex nyungc ninh mbuo hnamv nzuonx, maaih ziex nyungc ninh mbuo oix zoux nyei, ninh mbuo mv haih zoux. Mv baac Zaangc Diex, nzuonx nyei jauv ninh mbuo mv haih nzuonx mingh yienc aqv. Mv baac mingh wuov douc ninh mbuo haih ziangh ninh mbuo nyei maengc daaih bun cing dongh ninh mbuo maa, ninh mbuo die njaaux nyei waac ninh mbuo mv bungx ndortv. Ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc bun cing laangz zong mienh, jiu-baang mienh, ga'nyiec dongh mv hiuv duqv nyei mienh mv haih daanh dongh ninh mbuo sienx nyei jauv, mv haih daanh ninh mbuo ziangh nyei maengc. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv bun yie mbuo longc norm qangx jangx taux Ziouv nyei en-zingh. Ziouv nyei en gengh longx haic bun yie mbuo. Ziouv hnangv nor goux yie mbuo, hnangv nor dorh yie mbuo, hnangv maa dorh yie mbuo nor, Zaangc Diex. Meih nyei waac Ging-Sou buangv nzengc, Ziouv goux yie mbuo hnangv jai nyei maa dorh jai-dorn, hnangv domh jaangv goux ninh nyei dorn. Buatc yie mbuo buatc taux Ziouv nyei waac gengh mengh gorx bun taux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei waac, Ziouv goux jienv yie mbuo, nzie jienv yie mbuo. Yiem ih gitv lungh ndiev deic-bung gengh maaih ziex nyungc faanh fei lunc, maaih ziex nyungc hoic, maaih ziex nyungc nyei, Zaangc Diex. Ih hnoi buatc taux mv daan gorngv maaih ziex nyungc kuonx naanc nyei sic, kouv naanc nyei sic, lungh ndiev maaih ziex nyungc cuotv daaih. Yie sienx gorngv zoux maa nyei mienh ninh mbuo nyei hnyouv gengh mv henh. Zoux maa nyei mienh nyei hnyouv ninh gengh huaang nyei. Mv baac tov Ziouv Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih zunv dingc lorz Ziouv. Zaangc Diex, lengc jeiv daux gaux weic zoux maa nyei mienh. Tov Ziouv liouc Ziouv nyei fuqv njiec daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo aengx haih liouc fuqv bun taux ninh mbuo fu'jueiv, bun ninh mbuo mv daan gorngv njaaux, ziangh njaaux, mv baac bun ninh mbuo haih maaih zengc nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo haih longc daaih, haih caux ninh mbuo hmuangv doic jiu tong oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc nyei jiex, maaih ziangh hoc zoux dongh jiex nyei. Mbuo longc maengc zoux dongh jaaix nyei. Mbuo maaih zinh zoux dongh oix nyei. Mbuo nyei maengc za'gengh maaih nduqc diuh hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc nangh jienv mingh, ziangh weic ganh fai ziangh weic Ziouv, mbuo zoux weic Ziouv se maiv ndortv. Longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, longc ziangh hoc caux ganh muangx doic, longc ziangh hoc dingh gong hitv kuonx, ziangh maaih maaih hnamv nzuonx nyei maengc, longc ziangh maengc zoux puix Tin-Hungh, longc zinh zoih weic Ziouv nyei gong, longc zingh nyei weic fu-sux Ziouv, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, longc zingh ginv bun mienh taaih Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh